faataele, fai se kulumu ma se veisi, lota tino ia mama, ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, o maloi se masoa, o mea ai ia lava, te i aku ua mole manava. O le poto i ona po nei, ua fai le. Talofa, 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 talofa. Talofa, talofa lava ia i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. A, ia le gata i nai uo ma nai paaga o tinā matutua, o tamā matutua, le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, o le a le Ekalesia o lo outou galulue ai, faatalofa atu. A, i lenei vaega o le tatou faasoa, ia, i mea foi na tutupu, i mea sa tutupu, mea e le i tutupu, ma mea toetoe a a tutupu. A, faapena ona ou faatalofa atu ia te outou uma nai uo ma nai paaga uma i luga o upega tafailagi. Malo le soifua manuia, Isaako Lafaele, faafetai tele le mafuta mai, e gata ia Isaako Lafaele, faatalofa atu ia te oe ma le aiga, faapena ona ou faatalofa atu foi i susuga ia Evo Lave, faafetai tele lava Evo Lave mo le faatalofa i lenei taeao. Faatalofa atu ia Fale Natapu, ia po o le tatou le pule o le tatou meta, ia, ioe, a manaomia lava se meta, aua te nofo ai, a, ae valaau sao lava i le tatou pule o le meta, ia le faletua ia Fale Natapu ma le susuga ia Nuaiva. Malo le soifua manuia i lenei vaega o le taeao, uo uma a, o lo o aumau o fea lava le atunuu o lo o e aumau ai. Malo le soifua manuia, ou te faatalofa atu foi ia i le uso ia Faaitetemanu, a, le susuga ia Faaitetemanu, ia lea ua a, ua i totonu o le tatou laumua, aemaise foi i totonu o Melepone, ia po o le tatou atunuu o Ausetalia nei, malaga mamao mai Amerika ona o fuafuaga a, e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai tele ia i lau susuga le Alii Pese Lauiloa Faaitetemanu ia i lenei vaega o le taeao. Malo le soifua. Faatalofa atu foi ia i le susuga ia Levae Lupematasila Levae, ia malo, malo faafetai tele ia le mafuta mai. Faapena ona ou faatalofa atu ia ia te oe lea le faletua, ia a, a Fale Natapu. Faatalofa atu ia ia a le tofa ia Levaopolo Levaula Malo Teevale. Malo le soifua manuia ia i lau susuga le Master, ia po o lau susuga le Vao i lenei vaega o le taeao. Ou te iloa foi ua a tapenapena mo le afiafi a nanei, ia, ia faatalofa atu ia te oe si ou uso, aemaise foi ia le susuga ia Tuiloma Tanu Maave i lenei vaega o le taeao. Malo, malo le tama lalelei toe aulelei, a, ioe, faatalofa atu i lau susuga Tuiloma, ia aemaise foi susuga ia Levaopolo i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu ia i le a Amelia Faamoana. Malo lava Amelia Faamoana le mafuta mai. Le gata foi i lea, faatalofa atu foi ia ia Nomeneta Maluafou. Malo lava ia te outou o lo o mafuta mai, faafetai tele lava. Ia le gata foi i le faatalofa atu ia Nomeneta Maluafou, ae faatalofa atu foi ia le uso pele ia Logo Paina. Le afioga ia Tuala Logo Paina, malo le soifua manuia ia ia te oe le uso, faafetai tele le mafuta mai. Ia, faatalofa atu i le tatou master lea e mafuta mai Niu Sila, a, le susuga ia Faaua Faataape, ia, le tamaloa faigata e nou koutua, a, tamaloa e leai ia ma siki taofi. Ia, faatalofa atu ia Faaua Faataape, malo le taulogologo, malo foi le finau i mea lelei leaga e faapena lo tatou naunautaiga, tatou te finau mo le tatou Malo ina ia saoloto nai o tatou tagata i Samoa. Talofa lava Solomona Mamea, Faafetai tele lava Solomona Mamea i lenei vaega o le taeao, malo. Ia e faatalofa atu foi ia le tatou master lea i totonu o Malae i Sini, ia le Aiosini, ia le afioga foi ia Mulipola o Tinero Pologa, malo soifua. Toe faatalofa atu ai i le afioga ia Lila Maiava, si ou faletua, ia e faatalofa atu ia oulua ma le nofo alo. Malo lava Mulipola o Tinero, faatalofa atu, faafetai tele mafuta mai luga o le tatou YouTube i lenei vaega o le tatou taeao. Genesis Vaalelei, lea e tau mafuta mai, ou te le iloa po o sao le la, Vaalelei, faafetai tele mafuta mai, soifua manuia i lau afioga Fati, ia malo lava, ia faafetai tele mo alofaaga. Ia faapena ona faatalofa atu foi ia i le susuga ia Sefo Nikolao, malo. Faafetai lava Sefo Nikolao, malo lava, faafetai mafuta mai. Ia aemaise foi ia Jale, ioe, ia e fai lava si i'i o mea lea ou te vaai atu ai. Ia faatalofa atu uso, malo Tulisi, ia faafetai tele Jale. Smoking, Smoking Joe, ia, talofa lava Smoking Joe, talofa, ke iloa po o sao alii, o le matua toatele o tatou, ioe, tatou le au lagolago ma le tatou faafetai tele lava Smoking, aemaise foi le susuga ia Francis Toalepai, Francis Toalepai, faafetai tele Francis Toalepai mafuta mai, ia, aemaise foi latou i luga o le tatou Facebook, ia, Manu Patea, malo faafetai Manu Patea, faafetai tele lava ia le mafuta mai i lenei vaega o le tatou taeao. Ia e faatalofa atu foi ia Leafa Leaupepe, malo, malo soifua lau Afioga Leaupepe i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu foi ia ia Petelo Fido, ia malo Petelo, ia faamanuia le Atua ia te oe ma le aiga i lenei vaega o le taeao. Faafetai tele lava, ia aemaise foi faatalofa atu ia Sala Pula Leota. Malo lava i lau Afioga Sala, ia Pula Leota lenei vaega o le taeao. Momoli atu alofaaga mo oe ma le aiga. Le afa laupepe talofa lava Faatoe Teo, ia malo. Tasi le tagata la ua la ua i luga i le tatou upega tafailagi latou ata la lelei a. Le ala lena e avatu ai tatou ata foi lea pe a ta le pese muamua ma le tatou pese mulimuli, ona o le taua ia a. E gata i le taua foi lele ona faataua le a, le tulaga foi lele o le a, o le lalelei, ae toe mataataata ua atili ai ona tatou lalelei pei o turisi. Faatalofa atu a Faatoe te o lenei vaega o le taeao. Leva, malo lava Leva Polo, Leva Ula, malo Teavale, malo lava. Faafetai Faatonu Tofa. Ia, tasi foi lea ia tamaitai faletua lalelei o le tatou mafutaga. Faafetai tele lava Faatonu Tofa ia lenei vaega o le taeao. Ia toe faatalofa atu ia Logo Paina Tuala, malo le soifua manuia i lenei taeao matagofie. E moni a Faiumu Samuelu a, ioe, o tagata lalelei ia pei e outou ia a vaai i luga o upega tafailagi, a, se matuai ta fiafia leaga o tagata o lea tatou te lagolago le tatou faigamalo, a, tasi foi lea lalelei o luga o le tatou upega tafailagi. Ia e toe faatalofa atu le faletua e moni Faiumu Samuelu lenei vaega o le taeao. Oli Panther, talofa lava, malo faafetai tele ia le mafuta mai Lily o le Valley, ia po o lau Afioga Tolepai, ia Davis Towers o le suafa sa fusu ai, ia le susuga ia Lily o le Valley. Faatalofa, talofa, talofa lava, malo lava uso. Ia e faatalofa atu foi ia Ana, a ia Ena Fai Evangelia, a, a, ui, sorry, a, ia Ena, Ena Fai Vaaiga, sorry, ia talofa Ena, malo lava, faafetai tele mafuta mai Ena Fai Vaaiga. Fa Aiolupo, faatalofa atu Fa Aiolupo i lenei vaega o le taeao. Faafetai tele lava le faletua Fale na Tapu ma Susuga ia Luaiva i le tele o tatou fetu ua feilailaga'i mai luga o le tatou YouTube channel. Faafetai tele. Fa Aiolupo, faatalofa atu Maria Fiu, ia faatalofa atu Maria Fiu, toe faatalofa atu ia Susuga ia Faua Faataape mafuta mai Niu Sila. Malo lava, faafetai tele le mafuta mai Terry Falogou, ia e faatalofa atu i lau Afioga Leota, ia le alo o le Malietoa Taulapapa, aemaise foi ia le fetalaiga ia Fesolai, ia malo soifua manuia Terry Falogou, momoli atu alofaaga mo oe, ia ma le aiga i lenei vaega o le afiafi i Amerika. Malo soifua manuia, ia faafetai tele lava Manu Patea, ia malo a Malo faafetai mafuta mai. Manuia foi le tatou vaega ona o le tou lagolago mai. Tei Sefo, malo. Foi Sala Pula Leota, talofa lava Tei Sefo, manuia tele. Ia, ia te outou aemaise foi le susuga ia le tatou pule o le tatou Meta. O vaai atu nei taeao o lo o tausaili se tamaitai ia e suafa ia Sina, tulou lava. Sina, ioe, o lenei tamaitai sa faapea na na o atu ma ni ona matua i falemai i Motootua, ia po o le mea ua o ae galo, o le vaega foi lele ua o ae galo si tamaitiiti, ia, lea sa faasalalau mai foi, ia faafetai o lea ua aumai ia le susuga i le alii mamalu o le Malo, ia Lio Faataumalama, o lea ua toe feiloai Sina ma ona matua. Ioe. Tasi lea vaega taua tele, ia tatou aemaise o tatou faifanau tatou te feoai i mea tatou te o i ai. Aua le mua na uu le telefoni i lou lima, ae faagalogalo ai le tamaitiiti. Aua e i ai foi lou talitonuga, ua sili atu le very important le a foi telefoni nai lo fanau i le taimi ni isi matua. Ia ua akafika atu lava ia aso, a, so se mea pe o i falemai, pe o i falemeli po o fea lava, e uu lava lima, aua foi e leai se mea e tua i ai. Taimi la lenei, ua pei ua alu alu lava le telefoni, ia, ia, fea la ke fekau i ai, fea kau, ia, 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 ma alu ae galo, lea la na, na aumai le taeao nei. A, o lea ua manuia ma toe faafoia Sina i si ona, si ona, i ona matua. Avatu ai foi faufautuaga, a, pei ona aumai foi i le Matagaluega o Leoleo. Talofa lava lau Afioga Fuimaono Vesi, ia, o lo o mafuta mai Samoa, faafetai tele Fuimaono Vesi, mafuta mai, momoli atu alofaaga, malo le tautua. Vaai atu lava ma le fiafia pe a agai atu i uta i, ia, tua maota ma tualao e faatino ai ou faiva alofiaao o le tautuaina lea o le tatou atunuu aemaise foi, ia, ou faiva alofiaao o le tautuaina o aiga. Fautuaga lea mo tatou foi e matua, a, o le taimi lenei, e leai lava se mea pito sili na laualuga o le tagata soifua nai lo le telefoni. A, tatou vaaia le suiga fou lea ua taoto ma le taimi lenei. O tatou le toe maua aso ia. Maua le talanoa, maua le faasoa, maua mea uma. A, e faasoa atu i lea, faasoa atu i lea. Ua le o toe maua. Pe o se ulugalii e o atu a faapea se faataitaiga. E o atu i le falemai. A o atu nei la i le falemai, na ona nonofo ai i lalo, punou loa, ifo loa. Na ifo lava lea o le tinā ia, ifo le tamā ia, ua taufai alu ai, a, ona ua malosi le osofai mai o mea faasenikolosi i nei vaitau. A, ma o le feau taulogologo lava lea mo tatou e le gata i le polokalame lenei a o nisi polokalame. A, tautuana o tatou alo ma fanau. A, ia lea ua outou faafofoga i le taeao nei. Lona uiga pei ua avatu lava le ulu i le telefoni, ia ma agai atu lava. Sa manaia lava le fuafuaga a Niu Sila, a mine Ausetalia i le faaaogaina lea o tamaiti o le telefoni. Lea lava e matauina, o lea ua vaai pei ua toe le toe hago tele i ai ia Ausetalia i lena vaega ua o le mea lea sa i le amataga o le vaiaso muamua, ia sa ou vaai lava matua le toe i ai lava ni tenieti o tamaiti e feoai ma ni latou telefoni foi lea. A o lea ua ou toe vaai foi i luga pe a agai atu lau pasi e fealuai, ia o la e ua, ua amata foi ona nonofo ai i lalo laau ma ma tulaga na e tatau ona oo i ai tatou, o le se fautuaga aoga, a. O le lelei ia o le telefoni, ae a faamuamua loa ia te oe, ona faaletonu, lea la ua galo galo sia tamaitiiti sia tiniititi, a, ioe, o le feau taulogologo lea mo tatou, tautuana alo ma fanau o le atunuu, nai ou alo ma tatou fanau, mea tatou te o i ai, lea ua tatou vaai ai i luga o upega tafailagi e pei ona outou silasila ia paka, a, o lea ua tupu i Ausetalia. Tuu lava le tamaitiiti ia e suigi, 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 sau lava le tagata tu le taavale ma ua piki atu le tamaitiiti. A o la e lava e matamata le figa i le Facebook. A, aoga ia o feau taulogologo i luga o le Facebook, a, e lu'i tau ai tatou, leaga e le i oo atu i Samoa. A o i inei, matua fetagisi tagata i le tausuega o latou fanau i taimi foi lele ua alaga ai. A, mafua mai la le ituaiga tulaga lena, o le o le mafaufau i le tamaitiiti na latou o, ae mafaufau lea i le telefoni. A, tasi lena vaega taua faasoa atu ai foi lenei vaega o tatou i ai foi i le faasoa ia mo le tatou polokalame. Niki Fomai, talofa lava Niki Fomai, malo, talofa lava Niki Fomai, talofa foi ia Tualisa Alexandra, talofa, talofa lava Tualisa Alexandra, malo, faafetai tele Falevalu, ia Natapu, malo lava, aemaise foi ia Taumaloto Falelei, talofa lava, malo le soifua manuia Taumaloto, ia aemaise ia le Afioga ia Aupipeiga Malie, faafetai tele lava ia lau Afioga i le Peresetene o le tatou mafutaga i totonu o Kuiniselani. O le tatou siva lea e avatu muamua ina ia amata atu ai se tatou faasoa ma a le amata le tatou faasoa, siva lena pei ona fai atu, o se siva maoae le siva lena, siva taua tele mo tagata uma. O le taua o le siva lena, o le a maua ai faailoga tele lava, ia aemaise foi o sausaunoaga faa-Samoa mo i latou o lo o latou manaomia pea le mo le faafiafia mo tulaga tetele faapea. Ia, o le aso 16 o le masina asau nei, o le a tapena ai Tuala's Family mo le tatou siva tele lena. E $30 le ulu, ae e te maua le free ticket e te auai ai i totonu o le se'i faalima o le tai $200. Atoa ai foi ma faailoga tetele o tatou siva Samoa ua tapenaina i le aso a i le susuga ia Paina a le afioga foi ia Ioe afioga ia Tuala Paina Tuala ia ae aua e tātā ai le tatou faaili maoae fetu ao pad ia e le gata i le tatou fetu ao pad ae o le a tatou i ai ma le tatou DJ lena DJ Nuke ae aua la e MC ai loa ma le tatou tama po o le tatou master lena ia le susuga ia Logo Paina. Ae i ai nisi o tou te le i silafia la Logo Paina, tou te fia pai ia Logo Paina, o le aso la lea tou te lulu aao ai ia ma tatou feiloai ai o o ke latou e fai se siva Samoa. A manuia tele lena tasi lena faasalalauga ia ma le tatou vai sasalapa, ioe, na ua faailoa atu le tatou vai sasalapa, le Vainonu ma le Marika, aua ne i galo ia te oe matautia. A lea ua toatele i latou lea valaau mai ua avatu vai toe a valaau mai, ioe, inu a. A o lau inuina le vai lea o le Marika, a ma le vai lea o le Lea ua taunuu mai tonu Kuisalani le tatou vai ua taua o le Vaisasalapa ma le Vaiesi ma le Moringa. O vai nei ua logo faatutuila le paia ma le mamalu o le tatou atunuu aemaise latou ua aafia i le faamai o le kensa. Aua e te faatalitali se i oo atu le kensa ia te oe, a ia e inu ae le i oo mai le kensa e protect ai lou tino aemaise lou soifua maloloina. O le vai lea le Moringa, tasi lea vai ua aave ona tala o lo o faapena ona manuia ai le tele o gasegase. Aua e te nofoai le taimi lenei lea ua taunuu mai tonu o Kuisalani le tatou vai nei o le Vaiesi, Vaisasalapa ma le Moringa o tama matutua ia e na te talepeina ia gasegase o lo o e aafia ai, aemaise ai le fatugao, toto maualuga, suka, aemaise foi vaega o lo o amata ona aafia i tulaga pei ona i ai le kensa. Aua e te faatalitali e asiasi mai le kensa ia te oe, ae inu muamua Vaisalapa ma le Vaiesi ma le Moringa e faapena ona e tetee atu ai e oo mai le kensa ae ua lavea ona ave i le malolosi o tatou vai. Natura o mea, ma o vai lava ia sa tupuga ma faafailele mai o tatou tagata, aemaise ai le faamai lea ua le mafai lava ona i ai se vai fofo, ae ua pau lea o le fualaau ma le vai e mafai ai ona tatafi ese le tulaga o le kensa. Afai ua e aafia i le kensa po o lo o toe foufou mai le kensa, inu nei sau vai sasalapa, inu nei sau vai esi, ma le vai lea ua taua o le moringa e matautia le malolosi aemaise ai na te talepeina le anavatau o le kensa i totonu o aiga aemaise ai foi le tele o aafiaga o lo o e aafia ai. Aua e te nofoai ma Ia lena a o le tatou vai lena e matua matautia a taua tele mo i latou aemaise i latou o lo o faapena ona faataotogia gasegase o tino. A ioe, o le isi vaega foi lele mo le tatou faasoa ina ia manino lea ua amata ona avatu o le tatou faasoa lea mo le tatou tulaga o le tatou container. A o le masina o Me, I mean Iuni, Iuni lea ua a o Iuni lea ua tapena ai le tatou container muamua. Ae lelei lou faafofoga mai se i taumolimoli atu faiga o outou ia i totonu o Brisbane. O lea ua i ai le nofoaga se taunuu sao mai tatou container mai Samoa, tuta loa i ai. Ma o le faiga o le tatou container, e le faatau ai ni talo pe na faatau ai ni mea faapena. O oe lea e te alaala i totonu o Kuiniselani. O fea le pitofanua o Kuiniselani o lo o e alaala ma papao ai? O lea ua talosaga atu le tatou turisi. Afai e te manaomia sau taga talo, sau taga ulu, sau taga koko, o sau taga ufi, o sau taga maafala, tulaga uma faapena, e faafesootai e oe lou aiga i Samoa. Lelei lou faafofoga mai i le tulaga lea la a faamanino atu, a o le avatua le tatou polokalame ina ia tatou o manino ai. Afai o oe lea e te alaala i totonu o Queensland, ona e vili lea i le tou aiga i Samoa. Fai, e mafai ona fai mai sau taga talo, a, la tatou o muamua se taga talo e pei e faigofie. Ia, po o le taga ufi foi, a. Fai mai loa e le tou aiga le taga ufi la i Samoa. O ifo loa le tou aiga, tuu i le mea lea e faaee mai le tatou container. Pau le vaega e manaomia e oe o le sau e totogi lea, na o le pasese e sau ai lau a, lau taga talo lea po o le taga ufi lea ua aumai. E te le totogia le kiliva ma le ma le a ma tiute ma tulaga faapena. Afai se faataitaiga, afai e $80 le afu le tau o le taga talo po o le taga ufi lea ua aumai, a faapea e $80, na e sau lea e totogi mai atu i matou le afu a ia le ia le tupe lea e 80 a pei o se faataitaiga ona e vili mai loa lea i le matou pule a o le matou pule le loi Melipone ma totogi loa i le taimi lena le 80 se faataitaiga le le aua te le iloa pe o le a le tau o le pasese e sau ai totogi loa i ina le $80 lea o lau taga talo la ua ifo tou aiga e aumai. Sau loa la ia manatua la la ua i ai lou suafa i luga o le lisi o le container. Sau lava lea taunuu mai loa le container faailoa atu i le tatou atunuu ia le tulaga pei ona i ai ia le aso e taunuu mai ai ma le taimi taunuu. Lona uiga e leai se isi vaega seleni e te totogia. Na ona e sau lava piki atu loa ma lau a, ma lau taga talo po o leai ma se mea, na ona sau lava piki, tiki ese lou suafa o lea ua uma. O le tatou faiga lena o le tatou container, o lea la a tatou alo atu i ai. A, lona uiga o le masina o Iuni, o Iuni, lea la a sau ai le tatou container muamua. O le taimi la lenei, ma faailoa atu i Samoa uma i totonu o tatou aiga. O le taimi la lenei ua tatau loa ia na vili loa le tou aiga o le a lava le mea e te manao manao e aumai i totonu o lau taimi lenei e te faafesootai lou aiga e tapenapena ae sau taga talo, o sau taga ulu, o sau taga ufi, o mea uma ia i oe. Na o le pasese a e sau ai lau taga, a o se upu o mea ia mai toe fai le guarantee mea pena ma tulaga o le tiute, e leai se mea e te popole ai. Le ala lena lea ua amata atu ona faasalalau atu le tatou ad fou lea mo tatou. Lona uiga, o le a matua le toe pologa lava tatou i mea o talo ma tulaga e pei ona i ai ia taumafa mata lea ua vaai nei ua matua lea o le a 20 i le kilo i totonu nei le tulaga o i ai le talo Fiti. Lona uiga o outou lava ia i inei o le a matua atinae ai outou aiga. Lona uiga na mai tuu i le aisa, auauai mai le aisa, pusa fai ma tulaga faapena, e sau uma i Samoa. Ae i ai le faamoemoe i le masina o Aokuso, la aumai ai le tatou ava Samoa. La le aumaia le ava Samoa foi lea pei ona i ai ava Samoa ia a lea e tele ina aafia ai ia aumai nei pe tai 3 tausaga ma leaga ua i ai foi latou ua ua latou le faamaoni ae o le ava lea la tatou aumaia o le a tatou compare loa ma le ava Fiti ma ma Toga a ia manatua foi le taimi lenei le alu a Toga ma Fiti oo i matou lea ua fia $100 le tasi kilo kilo le ava Samoa. O Aukuso la lea ua faamoemoe o le a aumai ai a tatou taga ia a tatou ava Samoa. A o le faamama-avega lea ua amata ona tulei atu mo le tatou container. O Me lea ua i ai le faamoemoe ia natinati mai faafesootai mai au ia ma ta'u ona ou logo atu loa i le tatou ofisa ma faailoa i ai o outou suafa ma totogi sao loa i o latou seleni. Pau lava le mea ia manaomia o ai ua totogi le tupe o ia foi lena e sau lana a lana ioe e fua foi pei ona fai atu ia a faapea se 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 afa taga talo, ia masalo pe, faatataiga pe 50 tālā, vaai ka 50 kālā, a e tago mai talo e fa i le fiki lele, I mean, e Saina lele. Toeitiiti lava 40 tālā, a le more than $50, i le taga la, ia talo e tolu, I mean, fa pe lima faapea. Toeitiiti 60, ae tago la aumai la oe lava afa taga talo po o le taga talo atoa, ia, e alu lena vaiaso tuu aisa ina ia, ia mautinoa la le toe i ai se ogi o tatou. Tasi lena vaega ina ia faamau ai i lalo le tatou telefoni, ioe, e te faafesootai mai ai, o le 04 o 3, telefoni uma ia e tatau ona e faafesootai mai ai, 04 o 3 291 814, 04 o 3 291 814, e te faafesootai mai ai po o sau tagatalo, ia po o le a lava, ia ma sau tama lea o le tatou vai lea sasalapa ma le vai nonu ma moringa ma le mea uma na e te faafesootai mai i le tatou telefoni lena, ia pei ona silafia. O le case i le aso lea ua e le i maua mai se tatou update mai le tatou talofa lava si o tuafafine ia Fipe, malo Fipe, ia se auala momoli atu alofaaga ia te oe aemaise foi le fetalaiga ia Lalau Faatiga, ia e fa o le talimalama, malo lava Faatiga i lau fetalaiga Lalau, malo le onosai. Fipe, talofa lava, malo lava i lenei vaega o le tatou taeao. Ia e faatalofa atu foi i le faletua ia Losi Papalii Machao, malo faafetai Losi Papalii, momoli atu alofaaga mo oe le tuafafine i nai Niu Sila. Ia, mau, mau toatasi o Samoa, malo lava mau, mau toatasi o Samoa, faatalofa atu, mau alofa atu i lenei vaega o le tatou polokalame mo oe mau, mau toatasi o Samoa, faafetai tele. Ia, e latou loto mua, ta, oi, talofa lava loto mua, ia faagutu, ia po o lau fetalaiga Taliaoa, ia po o lau afioga foi Tuipolasami, malo mafuta mai, ia lelei oe na ua e, ioe, tatou, o le tatou faamoemoe lena, ia, o le, o le, o le, e le i maua mai se tatou update i le case lea nei a le lauga le, le faaiuga lea a si vaega lea, ia aua a tatou fua atu i ai, ia e leai se mea la te i au aafia fua latou. O tulaga lea sa ou avatua i le aso ananafi, pei ona i ai le tulaga foi lea ia Maiga ma le tulaga foi lea o le tagi talatala, mo le tagi talatala le tagata e pepelo solo i luga o le upega tafailagi. E le i leva ona tagi talatala mai ananafi, ae tatou vaaia loa i luga o le upega tafailagi, le oso mai o Komeni le lomatua. Le i leva ona tatou vaaia ananafi ae puga loa i luga ma le Komeni le lomatua. E faatatau lava la ia i le Matagaluega o Leoleo. Ia tou silasila atu i ai, ua le iloa e se tama o Sam le tala la fai i lenei mea a onosai leitioa pe maua faatasi ai se a le a foi pe maua faatasi pe maua faatasi ai se tofe na e sue e togi ai gagai vaai a o upu ia a ua le iloa e se tama o Sam le tala la fai i lenei mea onosai le iloa pe maua faatasi a Pe mo faatasi a se tofe na e sue e togi ai gagai ia ma se tatou Komesina fou. A. O le a le uiga o ia upu? O le a le uiga o ia upu e tautala ai tagata nei omai? Lea sa molimauina e le tatou atunuu le tagi tautalatala ma faapea mai lana tala, ua tau le, a, ua ese le lagona ua i ai ia lona toalua. Ua pei a fai atu le fesili ua le iloa le mea la e fai pei ua tau galogalo. Pei ona avatu ananafi, o lea e galo e maiga o Vagi lea ua ua amata ona ulu ai le malosi o le aisa. Ua amata ona ulu ai i lona toalua le malosi o le aisa, o le mea lena e maua e le tagata e faapena e galogalo mea. Le i leva ana uma ona tagi tautalatala ma mo le tagi tautalatala ina ia e alofagia ai o ia e tagata e totogi ai ana loan. Ae oso mai loa i luga ma lana komeni lea, la e foliga mai lana komeni e faatatau lea, a, ua, ia, e faapea la velo atoa ma gagai ia i le tofe, a, so o le mea la e manao ai mai ga, ia sao gagai. Pei o le mea lea e tau fai e sailele ma i latou nei, tau faasao limogi ma le case lenei. O le ala tonu lava lena o le fai o le post lena, o i la lea na ua avatua ai ma tatou iloa ai le tagata matuai leai se faiai ola o i ai, tulou. Se i vaai na sau tagitagi mai i i ae malama ai le taeao ae toe oso mai ana post. A o i foi lea sa sa mamafa le tautalaga a maiga i le tala a lona toalua, o oe a lea e mafua ai. Fai mai ua tuuai uma ia te au, ua tuuai uma ia te au mea uma nei ua ua ia ia ua le tusi ma le ma le mea lea. A o lea ua tatou vaaia, le sao a. A, a tou silasila atu i ai, e le i malama le taeao ae lea mai luga lenei komeni. Faailoga ia tatou te iloa ai mo le tagata pepelo. O lana tala, o le mea lea na fefe ai e alu ai fea? E alu ai fai le galuega lea o Tusitala e e aafia ai ia ma lona aiga ma ua leva ona aafia oe i lua mea e fai ma i tua i le 2AP. Ioe. Ua leva ona aafia oe, le a faafefea ona e sau e tagitagi pepelo mai? A, lea faatoa ma, ma, ma e le i atoa se 3, 6 itula ae lea mai lau posi le faatau mai i lou naunau ia pupuni nanai. A, la a faafefea ona e pupunia nanai lea ua e sau e talanoa mai ua tau galogalo ua ese lava le mea ua i ai le mafaufau o nanai. Lona uiga, ua malosi le aisa. Talofa lava ia Tuafafine, talofa lava Faatonutofa, ia toe faatalofa atu ia Tili Lavea. Malo Tili Lavea, ma manuia tele fuafuaga o lenei aso, faafetai tele. O le pogai lena ma le ala lena ua ou toe aumai ai le vaega lea, ona se i o tatou vaavaai ma tatou matauina mo tagata pepelo, ua tumu i pepelo. A, ua vaai lea ua tagi manao e totogi ia ana loan. Ae oso mai i le taeao fai mai, o le mea lena lea ou te manao ia, a, ia faa, ia togi ia, ia vagi le loa se tofe. Aua te pepelo, o le faamasinoga lea e fai nei, Samoa, o le faamasinoga lea e fai nei, e tatau na i ai ma oe lea va, a, maiga. O oe le isi tagata e masani ona alu e ave meaai a Samuelu. A, la faafefea na e le i ai i le mea lea, o oe le isi tagata na avatu ia oe tupe e te alu e ave ia Samuelu. O e manatua. A, le ala e te nofonofo pei faaleano i ai, a o oe, o oe le isi tagata lea ke, o oe foi na taua Samuelu ma, ma le isi masivai o i le oatuga, tou vaai i le fesootaiga lea, i le oatuga e o e vaai ia, ia le loia tau pepelo lea o fetulagaia ia. Ua tatau lava ona toe na, toe ave se tatou a, e toe aumai le tatou 6,000, 7,000 lea na ave e le alii lea o fetulagaia. O Fetulagaia o lona tama lea Iupaki Lagaia, o le atalii pele lea a Sailele. Na na sau lava e tu i luga o le faamasinoga, e leai sana mea na fai i le faamasinoga, ae mamulu atu ai le 7,000 a le tatou mafutaga lea sa lafo atu mo le sailiga o le amiotonu. Ae mamulu le tagata lea o Fetu, leai ma se mea Fetu na faia. O le a le tala a Fetu na fai? Ou te le tu i le faamasinoga, ae o le a ou ave lou sui leoleo. Ko vai? Fea la o i ai le su lea? O le ala lena ta faapea o le ake Samoa e tatau ona ave se tatou su. Toe aumai le tupe lea na ave e Lagaia. Leai ma se mea Lagaia na fai e le faamasinoga lea. Fetu Lagaia. Mamulu atu ai le tupe, gaoi atu ai mai le 10,000, fai ai le matai, tou vaai i le mea lea e tulai mai. Leai se mea na maimau o se tua pea ia toe tolopo le mataupu. Sa ugi Lagaia e Fetu Lagaia e fai le kesi a Samuelu, ae osofai mai leoleo fai mai, o lea e aafia oe ia i le sootaga lea ma Samuelu i faufauga. Tu mai loa le alii i le aso le faamasinoga fai mai, ia, la ou alu e ave lau sue e sue ai leoleo. Ae mamulu atu ai ma le 7,000. Tou vaai la i ai. Silasila Samoa i le matuai corrupt lava mea ia e fai e le loia lea. Leaga lea e filofilo tonu ia, ia lea, ia, ia maiga. Ioe. E fiu lava e sola ma solasola, lea lava tatou te, a, faaoo mai sau tala i le tagata lea o, o, le alii lea o Kagaka. Ua ou vaai atu i faaupuga a kānaka sa fai iā Tupai, ia po o Moafanua, a, tasi foi tuafafine vaeane suafa Moafanua ma le suafa Tupai o lo o i ai, ia ma le susuga ia Tuilaepa Faafetai. Ua ou vaai atu i le faiga o upu mata, pei lava ona ou fai atu Samoa, o le Fuimaono o Talalelei ia ma le soona Lote Latotote, ia a, ia ma i latou uma ia, o lo o i ai tua ma kāgata i fake pages na. Lea ou te nofo ma le komeni matagao upu e matuai le fia faitau ai lava se isi. Komeni a tagata lea o Puloku, a tagata lea o kāgata. Na fai se isi tamalii o le tatou atunuu. Lea ou te nofo ma. A tou silasila la i upu na lea aumai i luga o fake pages lea Fuimaono a, ua pei ona fai atu, o latou lea tou, a, tou lima lea i totonu o le mea lea, la e tau, tau fai togi maa, lea la, tasi la lea tagata, a, tou vaai i le le mafaufau, mea lea ua ou fai atu ai, a, i le eseesega mo le tagata soifua, a, i mo le tagata na aoai e manu i aso ia, a, leai se matua, tou vaai i upu mataga na lalafo ma faatusatusa i ai ia le afioga ia i le i le Moefanua ma po o le afioga ia i le Tapaau o le Alataua, a, aemaise foi ia le alo o le Malietoa ia Tuilaepa. O upu e mataga, ae o le fesili lea e tulai mai, a faatutū nei ia Moefanua ma kāgata, o ai e atamai? A tou silasila ia Moefanua, e maualuga lana galuega la i totonu o le Malo o Niu Sila. Silasila la i le tagata lea e laulauvavale nei ma avatu ana upu mataga se i tulou i luga o upega tafailagi ma faifai atu ia Moefanua, ae leai se galuega. Tou vaai la i le mea lea na ou fai atu ai o le o Aleka le tama o le alii lea, na iloa lelei e Laumatafi o lea e manaomia le fesoasoani i le aiga lea. Vaekama atu ai loa ma le alii lea. Na avatu loa le tagata lea vaekama matua ae a, ua lelei ifo lava ma le ganu. A, ua fiu le aiga e tauave i le aoga. Le a la tou silasila i le taimi nei, e atamamai uma lava isi uso fanau moi lava ia e Laumatafi. Ae na sau le tagata e leai se mea na, a, na maua i Samoa, na le ganu lea ua sau maua, alu loa faigaluega i le warehouse, alu e, e, a foi, e teu, teu oloa ai. Lea la ua iu ina matua ae, fai mea malie. Leai se galuega, ae a faatutū nei ma, ma Moafanua, o le fesili, e tutusa le galuega lea e i ai nei Moafanua ma le tamaliiaga o Moafanua ma le tamaliiaga o le tagata lea? E pupula mai e valea. A, ko vaai e matuai faavalevalea. E pupula mai e valea, e pupula mai e matua oti atoa le ituaiga siosiomaga lea e i ai. Wai lea matuai fai lava le pi i le ofuae ana ua, ua foi le a tou silasila i le ofuae na tupu le aso lena. Pau lava na le ofuae toeitiiti pue ai ana polokalame. A, lea sa faamalolo atu ma tuli ese ma le mea lea sa i ai nei i Melbourne. O le fesili la, o fea o mautu ai se mea o nofo ai? Fea o, o Niu Sila lea e tau faamautu ai? Lea ua tagi mai le atunuu lea le fia maua o se fesoasoani e totogi ai le pili ma le rent. Ae a Moafanua ma le afioga ia Moafanua? O le a sou tilotilo atu oe lea Pulotu ia Moafanua lea a, e mautu ma lelei lona tamaliiaga ma lona faasinosinomaga. La faafefea e faatusatusa oe i lou, lou mea mativa e lou tulou lava le atunuu. Lele ua e tagi mai le atunuu le fia ola. Lea e te tagi mai le atunuu lou fia ola. O e faafofoga atu faapena Moefanua i tagata o le atunuu. Sao lava le upu a Moefanua. A, sao lava le upu a le fai soo lava la polokalame ma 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 tofa ma le susuga foi le alo o le Malietoa Tuilaepa. A, e tiga le mea moni. A, lea la ua e lalau, ua e lalau, ae matuai e le malamalama lava ia Moefanua ma lona talaaga. Ua e vaai i le matuai alu pogisa, lea la ua maua mai loa oe Moafanua ma Tuilaepa i le va lea, e puga mai loa, fai loa ma lau faasalalauga mataga. Ia vaai atu ai tagata, toe vaai i le matuai eseese a oe ma, ma le soifuaga o Moafanua la e ola i Niu Sila. Ua e vaai i le matuai e mamao ae si, lea vaai le mea na e te ola ai, Na ua tau le maua se mea e faatau ai le aisa. Na ia ma kukulu lou tino. O le aso vaai ke nofo ma lau le tino foi o ko vai ma tagata pei ona fai atu. O tagata e ala ona lapopoa isi tagata, o le lelei o le tausiga ma le lelei o le faasinomaga. A. A o le tagata, e logofia le tagata lelei le tino pae la e tausi i mea, a. A o le tagata la e pei o le tagata lea, ua matu le toto, o lea ua matuai matu le toto, leaga ua leva ona ai aisa. Lea la ua toe liuliu i le taimi lenei, a ua amata ona, ua amata ona ite le aisa le faiai. Ua vaai lea i ai mo le tagata faavalevalea. Lea ua sau e tagi mai le atunuu. O e vaai o tagi faapena Muafanua ma Tuilaepa ma matou nei i le atunuu ea, e mai e mai mea totogi ai matou internet, totogi ai matou wifi, o totogi ai ia. O e vaai o i faapena, na o oe le tagata mataga i lalo le la ua e faia le mea lea. La faafefea ona e faatusatusa atu lou mea a ma tu le toto o le ai aisa? Faafefea ona e faatusatusa atu lou maile ia Muafanua ma Tuilaepa o tagata la e mautu mea la e nonofo ai? La faafefea ona e faatusatusa atu tagata ma tagata maualuluga o le atunuu i le mea la e i ai lou faasinosinomaga o lea e te nofo i le tamai potu ma fai ai lau polokalame? Ua vaai lou le mafaufau. Lea la ua fai atu oe, o upu uma na sau i lou gutu, ia toe fafao tulou a ia nai uo ma paaga, ia toe fafao uma i lou gutu. Upu uma na e lalafo i o, ma upu ia na e fai mai lalo o le komeni tagata ia na e, na e lauvavale i ai, ia toe fafao, mea na ua fai atu oe, iloagofie lava le tama le tagata ma le tama le manu. Mea la na ua fai atu oe, tau soso i autafa o tagata. Aua e te soso i autafa i tua i le lua a le a le solofanua. Leaga o i ina ea e te paʻu ai ma ea ma e ai ai. Le ala foi lena e tautala se tagata e tautala mai le mafaufau faapena, ua masani lava ia i le a, ia i tai maile ma tulou a, a ma mea e aumai i totonu o solofanua. Tulou, tulou ala, a, leaga o mea ia e tatau ona tuu i le tama lea. Ua vaai le faasiosiomaga lea e i ai. Leai se galuega. Lea ua tagi, ua, ua, ua tagisia se, se vaai a goto. Lea. Ua manaomia se a, se tupe e totogi ai le rent. Se taimi muamua lea polokalame le tagata lea ua foi, ua leai se ua tiai le toalua. Ma aua nei tou toe faaaoga le sala lea e faaaoga la ua avatu e suli ma feoi, ua soloia le suafa o Sala, ae tou fetagofi a tou maile se tulou ma faaigoa ia Sala. O tou ia e oo ia oe le Lauofo ma ma outou ia. Na la ua fai atu. E le faatusatusaina lou isumu ia Mofanua ma Tuilaepa. Mautu maualuga le galuega a Mofanua i Niu Sila. Fea o e? Fea na te kaa ai? Ia, ua tatau ona e alu i le Papilitone la le alu ai, a, ina ia faaaoga ai, aua e te alu atu lava sue sau galuega. A manaomia ni pepa ona sau lea, ia ona e alu loa lea e te nofo i ina i luga i luga i le faitotoa, ia, e mamao pe lata mai, lalao pe, ia na le togitogi atu lava faapea foi lele. O le mea lena e tatau ona e faia, a, leaga ua ova lou le mafaufau ma ou lafoga i luga o le upega tafailagi. Lea ua iloa atu foi o le mea foi le ou te faafetai ai, o lea ua tatou iloa atu nei, le tagata ia e lafilafi mai tua i, a, ko ai foi le fake pages foi lele ua fai atu ai, ua le o toe aliali mai lava, fepuleai lise fepuleai. Na uma loa lau tala ananafi i le polokalame ananafi, ae malama nei le taeao, toe lealea ai i luga mea. Sorry. Ua toe lealea ai foi i luga, tou vaai ai, la ua nofo faapea, ia, lau faapenei o au, lau faapenei o au. A, pei lava ona ou fai atu Samoa, o le tagata e tusi ai lou lima, o ia lena. Tou vaai lau tala na ou fai atu ananafi, vaai la i ai, e oo nei taeao, sau nei komeni a Fepuleai ia Lise Fepuleai, aua o lea ua ou fai atu, fea o lafi ai. Ua leai ma se mea o lena vaiaso mai oo mai lenei masina. Ae vaai ana oo anei sole ma le toe puna mai o le mea i luga. Pei ona ou fai atu Samoa, o le tagata e tusi ai lou lima, o le tagata lena. Lea la ua fai atu nei ia te oe Lala Pulotu. Lea ua fai atu ia te oe. A. So se taimi lava e te faamaga mai ai se tulou, na o le au isumu uma a le HRPP e faalogologo i lau polokalame. Le ala foi lena e o atu ai sumu ia taumafai e atiati mai le pito o le a, ua vaai e gale ua a, se vaai lou ulu se i alu foi oti faalelei lou ulu, ke pupula mai e valea uma mata e lua. A, la e faapefea faatusatusa atu lou faavalevalea. Ke ua faapefea na te oloa e fai mai ke lou ia e faatusatusa atu ia Mafanua ma Tuilaepa mautu nofo a. Tasi la mea vaega, a o le mea la pito sili na leaga ai, o le fia tautava ia, ae a galo ai le isi e. Galo ia oe le isi gaoi ia na gaoi e tagata. Ke ke ifo fela. Ke ke ifo fela ma e pupula mai e. E ke na fai faapena e Mofanua ma Tuilaepa ki mea faapena. Ua e vaai la i le eseesega. Ah. Se koe silasila e a Samoa i, ah, i tupe gaoi e le tagata lenei. Ah. Mo le tagata le, ko vaai la i le la gaoi gaoi a. Lea ua toe tagi mai le atunuu, a. Lea ua toe tagi mai le atunuu, talofa e, a. Talofa e, ua toe tagi mai le atunuu, fai mai a. Se ia, aumai se tupe se totogi ai le rent, a, a, ia totogi ai le tatou polokalame. Oi, aumai tatou galulue faatasi, a. We have to work as a team. Oi, se mai, totogi ai lau, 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 lau wifi, totogi ai lau internet, totogi ai le, le mea fai o potu lea. O le a le potu na toeitiiti fale uila lena e te nofo ai? O le a le potu na e te nofo ai o le toeitiiti e nofo i le fale uila? Tulou lava le atunuu. Faatalofa atu ia, ia talofa lava Siamani Tofilau. Faatalofa atu Siamani Tofilau i si ou tuaa tinā. Ioe, talofa lava tinā, ua le maua atu foi ia lou suafa. Faamanuia atu le Atua ia te oe tinā i lenei vaega o le tatou polokalame, ia aemaise foi Pauli. Talofa lava Pauli Tapusoa Tupu Matamua, malo. Faafetai tele mafuta mai Moon Tuilaepa, talofa, talofa. Talofa lava Moon Tuilaepa, faatalofa atu foi ia Emoni Samuelu. Tugia Samuelu faatalofa atu, malo, malo lava. Tugia Samuelu Tele Tase, malo, malo ta Tele Tase, faatalofa atu, ia malo lava le soifua manuia. Aemaise foi Taulima, malo, malo lava Taulima. Momoli atu alofaaga mo oe Faamate Masumu, malo, malo lava Faamate Masunu, malo, faamanuia le Atua i lenei vaega o le taeao, ia aemaise foi ia Suluama Faailo, ia Faalilo, talofa, talofa lava Suluama, ia Faalilo Siui, malo faafetai tele mafuta mai manaia matagofie le tatou faamoemoe, tatou faasoasoa i lenei vaega o le taeao. Ioe, lena, o le mea la e leaga ai, mo le tagata e gaoi, e gaoi, e tautala, o le, e tautala, ae se i silasila. Se tatou vaavaai atu. Mo le tagata gaoi, auoi. Matua gaoi pupula. Faapea ia, o le, o le, o le eseesega lena. Faalogo mai oe e Pulotu, o le eseesega lena o le tagata soifua. A, e i ai le tagata taufaavalea, a ua iloa e le atunuu lona taufaavalea. Uma e taufaavalea i inei e alu i Samoa manao e avatu tupe e fai ai pepa tagata i Samoa, lea la ua toe avatu i luga, ia o le isi tiga. Mea na tau e faailoa atu e Samoa, lou gaoi pupula. Ioe, gaoi le aka. Le a la le mea la ua i ai? Ua e naunau e a? E toe avatu le a? E toe totogi atu e tagata lou oo i le mea e te nofo ai. Ua tiai oe e lou toalua. Faatoa iloa e lou toalua o oe o le tagata faavalevalea e, a, e, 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 e leai se lumanai. La e faapea ai o oe o le makafi sao, a, ae iloa foi e si ou toalua, a, e si fafine, leai o oe o le, o le, o le, o le makafi fai, a, tulou lava le suafa makafi, a, o oe la lea, o lou tama moi lava Aleka. O Aleka, ia tulou lava le afioaga foi o Saleimoa, a, o le tama moi a le suafa ia o Makafi, a, ia o lea e i ai nai tama ia lea e leoleo i Niu Sila, tama sasa oa tama na, leoleo le isi ae maualuga le isi, sau loa le ta tataa lea e alu i le aoga, sau loa manao e a, alu e pin ia uso mo, a, fanau moi a Makafi, fia alu loa i luga, ae le i sau e alu i lalo, a, la faafefea la ona e faatusatusa atua mo fanua ma au aitalafu ma ou gaoi tupe ia. Ia vaai i ai. Aua te toe tautala, a, aua te toe tautala leaga e mataga ma le mea o le a, o le tautala mai luma, ae valevaloia mai tua i tagata lea, gaoi! Leaga fea lea ua faasa oe ma Ausetalia. La ua faasa, ae i ai lava la aso ua te, e te faamaonia e tagata, na e sau lea i Ausetalia. Na e sau lea i inei se i matuai, a, tatou, ia aua e mautinoa lava, na e sau lava tofu loa i inei i mea na ua e musu e te sau ai, e loka ai oe i inei. La lau le foi, na fakalitali lea foi le faamasinoga muamua, ae le apia i totonu. Mea la lea ou fai atu ai ki oe, ua matua gata na e sau i nei, ua maimau alofa le fanau a tofa tulou lava le faletua, na tausi ai oe e lou meaola. A, mea tonu lava lenei tausi faalelei e, a, fanau a si tuafafine tulou lava ua ou taua atua le, a, ua matuai tauvalea, tauvalea. Ke iloa le tala foi a nisi foi o tau aiga sa matou agai atu i ai ae matou feiloai, a, sa fai le pati faalilo i le Kerisimasi, a, ia sa i ai foi la ma si faletua. Ae i ai la tagata o le aiga fai mai, ke iloa matua le toe i ai ma se manao o le o ia tulou le a tau sa ia le igoa toafa i le a, le faatoa iloa nei e le aiga o tagata e lauasa. Lea faatoa iloa nei e le aiga matuai lauasa le tagata, a. Maimau le, a, o le, o le mea faafetai ua, ua alu, a, ae le i fai sana mea mataga i totonu o le aiga o Sitenio, a. Faamalie atu lava foi i faletua, a, a mea na lea e te fai atu ai leaga o le tele o tupe na gaoi e le tagata lea, a, lea la, a, e alu lava la i o ma tau faaleaga, ae le mafaufau le, le mataga lele. La faafefea la na e faatusatusa atu ia Tupai ma Moefanua, Moefanua ma Tuilaepa, lo o mautū ma lelei mea nofo ai, a o e na te nofo ai e nofo i luga o le fale uso, a, i le fale gataifale. Ia lena, a, faamalulu atu ai Samoa i le tulaga lena leaga e tatau ona faatonu atu le gutu o le alii lea, a, ua ova le le mafaufau. A tautala mai nei ua, a, lea la ua fai mai nei, ua fiafia ua maua atu pepa lulu, o le a mautinoa o le a gaoi ai, a, ke ofu au i nei vale, a. Faatalofa atu a Tini Lavea Faatotofa talofa lava. Malo lava a Nomeneta Maluafou, faatalofa atu ia ia Nomeneta Maluafou, malo le soifua manuia. Faapena foi ona faatalofa atu ia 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 outou uma ia e mafuta mai ia Simi, ia malo lava Simi a Lamakau, talofa lava, faafetai tele mafuta mai Joy Down, a T, a T Down, faatalofa atu a a Tony a Tonise Nona, malo, faafetai tele lava Tonise Nona, malo lava le mafuta mai a tele iloa le tagata lea, talofa lava brother Salam, ia ma tele ia malo lava Tualesa Alexandra, talofa, aemaise foi a outou le taumaloto ma i latou, ia faatalofa atu ia Falevalu na tapu malo lava Sili Alasana, faatalofa atu Sili Alasana nei vaega o le tatou taeao Base man, ia malo a talofa lava ia outou uma i luga o upega tafailagi. Tumafono Ese, faatalofa atu Tumafono Ese, aemaise foi Puni Paopao, ia malo Puni, talofa lava, talofa lava Faatotofa. E i ai le ia le le a I. E i ai le tala lea na ou faalogo i ai, a, lea ua toe faamanatu mai. Faafetai ia Faatotofa, a. E i ai le tagata lea sa na ou faalogo i ai i le tala lea sa faapea, na i ai le faamasinoga na fai, ae agai atu ai se tagata homeless, a, o le mea lena lea sa ou vaai ai i luga, na agai atu ai se tagata homeless ma alu i faamasinoga, ma tago record le a foi ia le faamasinoga, a. Lea ua ou lea ua tau tau puepue mai sa faitau ai, a lea aumai e e foi e tufine ia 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 foi ia Faatutofa. Na i ai la le tagata na alu i totonu o le case lea, ae nofo ma record ia le court. Peitai, ai la po o le mea ua ua tau ola se mea o le record, na ona faateia ai loa la le court ma sue ai loa, ae sue foi, ae alu le atoa le homeless lea. La la faapea ua maua, ia ae sue ifoga le tagata, o le tagata tonu lava lea o Pulotu, a tagata. O lea la ou te talotalo lava i i Manukau lea e fai ai mea lea a le tagata lea, a, ioe, a, e maua lava ia, lea la, lea se i talosia ia faamaonia mai a o tatou ia, a. O le maua mai la la i Manukau ae maua e le security na o ni post ae, ioe, na post ae i Lamutu, lea sa, ioe, sa, na post mai ai i Lamutu, na ou faalogo ai i le mea lena i Lamutu, a o totonu o Manukau sa i ai le mataupu lea, a talosia, ia moi se i matuai ave ai loa e loka, a. Tou vaai la i le mea lea ua tatou vaai nei, le ala foi lena ala ona tautala ma gagana i ai ia Moefanua i le tagata lea, leaga e homeless. Tou vaai i le mea lea ua manao e, pau lava o le, o le, o le pogai lea lea ou te fai atu ai, na mafua ai ona fai atu o le tagata lea e homeless. Pau lava lea o se tagata faasalalau i lalo i le lalolagi ua aisi i tagata i mea mai totogi ai le moli. O le point muamua lea, ma o le mea foi lea lea tatou te iloa ai, e sao lelei, leaga o lea ua iloa nei e homeless. E nofonofo fia ai. Sa i ai le amataga, sa i ai le taimi sa masani ona alu atu le, le, le upa e ave ai meaai foi lele, po o le mea send atu ai foi e, e, e foi e, e si ona toalua foi i taimi o lelei le, a, le ulu o le alii lea, a. A o lea la pei ua foliga mai, ua matuai moku lava le pau falaoa. Matua foi talaaga o tagata galoka i i Niu Sila, A, a alu atu i Niu Sila, e le toe maua sau, sau, pei e te le toe entitle i mea nei o benefit. A, e maua, ae matua le lava ia se falaoa. E maua ae le o, a, so se tagata pei o i nei, so se tagata e falepuipui i nei, i mea matuia foi, a, po o le a le, ia tulaga gaoi ma mea faapena, e tatala i tua, ae i te le entitle i mea tele lava, mo tupe tele foi ia. Na o se vaega e faatau ai le falaoa nei, e oo taeao ua leai se mea. Mea tonu lava na, lea ua i ai pulotu i taimi ia tagata. Mea tonu lava na lea ua ola ai nei tagata, ko vaai pau lea o se tagata e fai le polokalame ae ai se tagata i se mea e totogi ai le moli. Ua faafofoga la i ai, ua manaomia se tupe e totogi ai moli. O le mea lea lea ou te talanoa atu ai, pau lea o se faasalalau ua ia aisi le atunuu se mea e totogi ai pila moli ma fai ai le internet. Kou vaai i ai. Kou vaai, mea la lea e leaga ai mo le o le osooso e fia tautava ma fia lelei agai i le faiga a ia sailele. O sau la sailele e faamautu se mea e te nofo ai. O mai le HRPP ma tagata ia ke a e ke nofo ma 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 pipi ai lou gutu i la i latou faitaga e fai se mea ma avatu se tupe ma oe. Pe ke fai mai ke lua faatalanoa mai ma le ma se tagata maualuga o Niu Sila, tagata maualuga i fea, e leai ma se isi e kea atu ai pe talitonu na mea. Pau le tagata matou te kea i ai o le tatou Malo. Po o ai tagata i Niu Sila maualuluga e te alu e aumai faatalatalanoa ma a la te vaai atu i tou faatalatalanoa, e te le o taua ai lava le mea na e te manao i ai e faaleaga ai le Malo. Mea na lea matou te fia ata ma taitalie, po o ai ea o le fafine lea sa lua talanoa, e fiu e fatu ai fesili foi faaleaga ai, la e sau lava le fafine la e sao leaga o la e aumai e latou le latou talitonuga i mea la tou te i ai. A o oe, e latou lou homeless foi lele e te faavalevalea e te le iloa se mea, faga fai ni tala ina ia taufaasese ai, e le valea tagata. A, tasi lena vaega talofa lava Saofai Fuimaono, soifua manuia, malo lava Saofai Fuimaono, faatalofa atu, ia aemaise foi ia Tauvaga Esera, malo lava Tauvaga Esera, momoli atu alofaaga ia i lau susuga i lenei vaega o le tatou taeao. Tauvaga Esera, aia, e fai fale iku a se tau o le, ia, ia nga, o le brontes, a le igoa nga la mea sa i ai, o le fai fale iku. A, lea la ua fai fale iku, fale iku vai atu a, la le ase lo manga i oso mai loa e fia le mili, ae sau nga le e pu kanga. Faatalofa atu ia John Ryan, malo John Ryan, ia Faleaoga Kalolo, malo lava, faafetai mafuta mai Faleaoga Kalolo, Faatonu Tofa, malo Tili Lavea, aemaise uma i latou ia i luga o upega tafailagi. A, talofa lava Baseman, Sini Alasana, faapena foi ona faatalofa atu ia i si uo lea, a, ia mafuta mai aemaise foi ia outou uma. Ia o le isi vaega ou te fia faasoa atu i ai, a, la a faagalogalo atu le alii lea, ae aua ne i galo ia te outou, ia, a, o le gaoi lea o lisiti uma na, o le gaoi o le tagata lea. A, aua ne i galo ia outou tou vaai i le mea na fai e le tamaloa i le atunuu, a, na le tai 3 tai 4 afe mea a, e gaoi ma tatou malo e le manao i ni mea e a, ia lena, a, se i vaai e 4700 le isi pili na ave faagaoi, lea la ua uma le gaoi, ia ae tago loa tago le a, tago loa le goo. Ia lena, a, faamalo atu foi i le tatou mafutaga, ia ia outou malamalama ma outou silafia lelei, a. I le tulaga foi lele o lo o sailiili ai pea le maliu ituau ma tulaga faapena e pei ona i ai le faamoemoe. Lea ua outou vaaia le tulaga i le taimi lenei, a, ua, lea sa avatu ananafi, lea e naunau lava le vaega lea, ia lote lava le mataupu i luga, aua le lotea le hit and run. A. Ae ou te toe fia aumai lava ia le vaega foi lea, ia i le tulaga foi lea e pei ona i ai ia le molimau i le amataga mai ia foi o, a, ia i tala foi lea sa outou faafofoga i ai i le aumai e Amesene, a, ma le tatou leitio lea, se i toe faafofoga tasi ai lava i vaega e taua, a. O le vaiaso talu ai, na toe oo atu ai leoleo i matua o Ituau mo se fāua, se saliva, mo le latou suesuega, ae molimauina e le tinā o le aiga, o latou fesiligia ai po o fea ua ave i ai lavalava o Ituau sa pisipisia i le toto i le po o le faalavelave. O le aiga o le alii aoga ia Tuaumalitino sa faatino foi le latou suesuega tumaoti ma avatu uma faamaumauga i le Ofisa o Leoleo i Faleata i lena taimi. E ui ina sa faatonu e leoleo le aiga i le 2 aso talu ona maliu Tuuau ua taga ona o e ave i tua e teu. O molimauina foi e le aiga le logo atu o latou ua maua le tupe mai le Ofisa o Taui mo Faalavelave Faafuasei e fesoasoani i le maliu. Peitai, na faatoa teu le atalii i le aso 1 o Me 2021 tusa o le vaiaso talu ona maliu. O le vaiaso talu ai, na toe oo atu ai leoleo i matua o Tuuau mo se fāua, se saliva, mo le latou suesuega, ae molimauina e le tinā o le aiga o latou. E ala ona tatou faasoa i mea ia, aemaise le mataupu lea, leaga lea ua tatou vaaia le le taimi nei i luga o upega tafailagi, lea ua amata ona tau sisio ae le vaega lea. A, ae ua ou toe avatua lava le kilipi lea ina ia tatou tuli, toe tulimatai. E i ai foi se vaega ua tuanai atu sa ou talanoa i le mataupu lea. Manatua lelei i le mataupu lea mai le amataga, na fai suesuega a le aiga. Fai suesuega a le aiga. Ave uma a latou faamaumauga, mea ia na latou iloa mai o limogi le tagata lea na maliu ai Tuuau. Na ave avatu lava tuu loa i Faleata i le ofisa o leoleo i Faleata. 2, 3 tausaga ina ua toe lalaga i luga mataupu. Faafofoga lelei i le mea ina ia manino le tatou atunuu i le mea lea. I le maliu i le aso 21, a, maliu lea o Fio Tuuau. Sau ai loa lava i ina, tape lava i ina e le i oo i le 2022. In, ina le maliu Tuuau, le toe suesueina. O le a se mea na fai? Na nanā mai ai lava i ina le maliu o Tuuau, sau ai lava 2023 loa, amata loa na toe lalaga atu i luga le mataupu lea ina ua tau maua mai se faamatalaga i le mataupu lea. Lea na ou atu, lea foi ua avatua le tala lea. O le a le tala a Limogi na fai i le polokalame lea le uiga ia te au? E oo atu loa i Samoa le iliga loka loa. O le aliga lea ua toe nofo ma toe lalaga mai luga le case lea, o le case lea ua leai se mea ua, ua leai ni mea faamaonia. O le tala lena a Limogi lea e oo mai i le taimi nei, o lea e totonu i i, ua fai la mea na. A fika atu la i ai Samoa le lea na mai nei i le tatou tala fou lea, a, le tala lea, 21, 22, 23, 24 loa ua faea le vesiga o le mea. Ua matuai vevesi le mea, 25 loa i le amataga, ae o loa leoleo i fea? Toe foi loa leoleo i matua o Tuuau. Ua vaai ai? A. E ala ona ou toe faamalamalamaina vaega ia, ia faafofoga mai ai pea ia le Matagaluega o Leoleo, aemaise lava le Minisita o Leoleo, le tatou Minisita o Leoleo, le Afioga i le Palemia, ia ma i latou ia, ia toe ave, aemaise lava ma tatou molimau ia, ina ia toe ave ai i tua ia o tatou lagona i le mataupu lea. La 5 tausaga, ae tutū loa i luga leoleo, sa 2024, e sa i ai le mataupu lea, a toe foi loa leoleo ma fesiligia loa ma le aiga. E manaomia e ai e Matagaluega Leoleo ni fāua o tulou o matua Tuuau. O le fesili lea e tulai mai, o ai sa faia le suesuega atoa lava mai 2021, 22, 23, 24, a lea faatoa toe o toe aumai? O le matua'i pepelo ma pepelo o le mataupu lea, le ala tonu lena lea e finau ai nei tagata nei ia Limogi ma i latou ia faasao mai Limogi ma le maliu lea. Aisea na toe o ai leoleo e aumai fāua tulou o tuaa o Tuuau? Aisea? Leaga foi ua latou iloa, leai ma se latou suesuega i le maliu o Tuuau. Lea la le taua tele o le tala a le tina o Tuuau. Fea uma o i ai lavalava si au tama ia i le po lea na maliu ai? Fea o i ai ofu o si au tama i le po lea na maliu ai? Fea o ia o ku e leoleo? Tasi lenā fesili tele e tatau ona faalatalata atu i tatou loia. Po o ai o i latou na aveesea ma tatiai mea ia. Lea ua fesili ai le tinā lea. O le isi mea matautia na tupu mai le Matagaluega aemaise ia le faiga le, le, le liliuiga e tagata. Mea na ou te talitonu ia au a ia, ou te lē talitonu i tagata e tutū mai i Matagaluega a le Malo. Tulou lava nai tagata lelei. A o Matagaluega uma a le Malo lea sa i lalo sa i lele lea e vaai i le taimi nei, ou te lē talitonu ia outou. Lea la outou faafofoga i le tala tasi lea Matagaluega. A, omai loa e ave i tua le tou tama, vaai leai se suesuega maliu. Omai loa la ua faataga atu ia outou le ave i tua o Ituau. Fia isi tagata maliliu i taavale koi toeitiiti atoa le le tai fia masina o tuu aua suesuega. Ae fai mai lava ia leaga ia, ia lea ua avanoa, ua avanoa i le taimi nei tou te o e aumai i tua le tou le tou atalii e ave e teu. Tou vaai le faiga. E ala ona ou aoaia taitasi atu vaega ia, ia toe silasila i ai a tatou molimau ma ia faamautu i tatou loia vaega ia. Mea muamua, a se a mea tou toe o e aumai faaua? Lua, fea o i ai laei o Tuau? Tolu, a se a na vave ai mai tua Tuau? A, aisea na vave na mai tua Tuau? Fa, aisea ua vave aumai ai le tupe e faatino ai le faamoemoe? Lea ua iloa lelei atu vaai le toalua Limone le tonu le Ofisa Palemia. O ia atoa lea na faamimiloga le mea lea. Tau atu ma le agaga moni, o ia lena na faagaioia atoa a mea ia. Toalua Limone. Tou vaai la i le paga lea e pa ai le lomatua le mea. A. Pigi lava, toe o e faua. Lua, mai koe teu. Tolu, maua le tupe. Fa, a le fesili. Aisea na le tuu ai Tuau se i uma lelei suesuega? Aisea na tou le o ai i le tausaga 2, tausaga 3 e fai nei suesuega? Leaga foi Samoa lea ua tau atu o mea uma lava aumai ua togi uma i le afi. Ua susunu uma i le afi mea uma e oo ai i molimau. Manatua lea sa toe o toe suesue mai tamaiti ia na molimau. Ua le o i ai ni molimau. O le faailoga lea Samoa e tau mai ai ia tatou ma outou, ua lava ia e molimau i le maliu o Tuau, o Limoni na maliu ai. O le a se faailoga? O lea e taumafai o e apili ma o e taumafai ia fai se mea e faamaonia ai ia le faufauga lea i luga, aua ai ne i lotea le hit and run, a o lea ua ou tau atu ma le agaga ma le faamaoni, o le auala tonu lea, lea ua taua mai i le news lea, o Limogi e toatasi na maliu ai Tuau. Uma uma na uia uma auala e Matagaluega e pei ona i ai le mea lea, soifua maloloina, ave loa Tuau e teu. Na ua i ai lo outou avanoa e aumai ai tua le tama e teu. Leai se sailiiliga o le maliu faapitoa. Oso mai lava le isi fai mai, ia, na ua maua le tupe, taimi nei o le tala mai le tupe. Pei o ni mea tamaiti pei ona fai atu, mo le lē amanaia e lenei faigamalo, lenei tamaloa, o tamā ma tinā, alo ma fanau a le atunuu. Tou vaai i ai. O a ia ituaiga faiga faapea, ana o se isi o latou, ae, e le mafai ona tupu se mea faapea. Lea la ua fesiligia e le tinā, Fea o i ai ofu o si au tama i le po lea na maliu? Fea o i ai? Tou vaai la i ai. O le a la se isi mea tatou te le talitonu ai, ua tatau ona tatou talitonu loa o Limogi e toatasi na maliu ai Tuau. A lea ua tau mai ai? Lea ua vave lava ona aumai le tupe a le ACC e a? E totogi ai. Mea lea ke taaloga ai le mafai lava ona ou aveesea mataupu ia, leaga o mataupu pito sili lea. Lea e oo mai le taimi lenei e le mafai ona aveesea. E le mafai ona aveese ma fatu ma loko o le tatou atunuu. Aemaise lava le aiga lea e maliu, lea e tupu ai le faalavelave. A o le aafia o loko ma fatu o le atunuu, leaga lea ua pei tatou i se Malo le kerisiano. Pei tatou tagata le kerisiano ma lo tatou le gagana ma tautatala i le mea moni. A o lea ua matuai faailoa mai ai i i, o Limogi e toatasi. Ai mo se tau. Ai ana alu ua leva a. A. Toe tepa atu ai i le taimi foi lea sa, o le, o le uiga o lau tala, i, i, i le mimiloga lea e mimilo e le aualii ia mea i, taumafaia ina ia aua ne i ai se isi e talitonu o limogi na. Tou vaai le matautia i le mea mataupu foi lele sa faifai lava le palota, fai e le misio le mea valea, tulou lava lou gutu ma le afi. Fai le mea matautia mataga foi lele o le aumai o le 10% o le tina. A. Na na uma na fai e le tagata i i, pei ona fai atu, o le faiga lea na fai e Sailele o le tatou atunuu, pei lava la e fai i pologa. Pei o ia, pei o tatou ona pologa. O le a le mea manao ai? Ke vaai na uma na fai e le misio mataifale o le, a, o le mea foi lea sa fai e, o le a maua le avanoa fafine o tasi, lea na mafua ai tutusa le palota. Na na uma na fai, tuu loa i i le Matagaluega, ko vaai le ula tagata, na na uma na fai o lana pomu lea, mea le fetaui lea, ua sosofo, o le mea lea tau lea, ua na ia sosofaina pule alii ma faipule o le tatou atunuu. Ae fai e lenei tamaitiiti mataifale, manatua lelei lava, o le misio, o lona toalua la ke nofo nei i first cousin. E uso tinā ma le tinā o le misio. Le a la le mea na, mea na tau o le maka i, maka i house. Ah. Ma vai ana uma na fai o lana mea i oso loa, oso loa whakaukou i o le Ofisa Palemia. Ah, Faamasinoga. Se vaai silasila atu i ai. Na na uma na fai o le mea a le tagata le i Sole, na na uma na fai oso loa i o, faatautō, ko vaai mai o le tagata le, a, talofa e ia Samoa i le mea na, pe ana faapea lea tulai mai, ko vaai i ai. Faatautō ai ai, faatautō le fasi o tagata la le faanofo mai o, lopaki Akila. A, ko vaai la i ai mo le mea sa, e ala ona ou atua i luga o le mea nei Samoa, se i tou silasila i le tagata, a, le tagata lea o Lopaki Akila, na uma loa na ia matuai sasaina le ulu o se tama lea i le a foi, a, ia i le, i le atifagu nuti le ulu, a, sau loa faatauto tou vaai, o totonu o le faamasino o Samoa, e leai ni tagata e o atu ma ni ava soe sa, tulou lava le atunuu. Ko vaai le faatautoga e, e, e Lopaki Akila o le, a, o le tagata lena, alu atu ma le ava, ko vai mo tagata le mafaufau, a, o le latou lea talitonuga, o mea a le latou aiga. O ai le itu o mea ia? O Sailele. Tou vaai la le mea lea ua fai e Sailele le tatou atunuu, ua laki lava tatou, ua tatou o ese mai ma le faigamalo pito sili ona leaga. Tou vaai le faa, a, le faatautoga o le tagata lea. O totonu lava, tou silasila lelei i totonu o le tatou a, Malo, leai ma nisi o atu ma ni ava, soe sa i totonu faatauto. Ae na na uma na fai o le tagata, ua le ula tagata. Uma, ua iloa lelei lava lana plan na fai, aumai ia, ia, a, alofa e faaalu faa 10%. A, na na uma tuu i, ae laa mai, pei o la e fai i totonu o le latou aiga. Na na uma i, laa mai loa i le a foi. Laa mai, aua foi e sau o lana talitonuga o lea e tuu atu ai i lana tama gale. Lale ko o lana tama fiso tagata lale le tala femie. A tuu i se isi itu o le tulaga e i ai le solitulafono a Ropati Akila, o le fasio tagata. A, o le tala lena Fiame na fai. Faafefea la talitonuina le tatou atunuu lea ituaiga taitaiga? Lea e i ai tagata ia sa taitaia le Malo, ma o le tele o eleele, o fanua, o suafa o aiga, lea ua ou tau atu ia te outou Samoa, aemaise outou ia e i ai ia tou case i totonu o le mea lea, na matuai aafia uma taimi lea na pulea tagata lea ia le lea na Peresetene ai Akila. O le tele o suafa o aiga e le pai suafa, na matuai faapai e le tagata lea i suafa. Taimi lea, o le tagata e tau ai o Ropati Akila ma i latou nei, pe te le tau i le suafa, mautinoa ai te matai ai. Tou vaai matautia. Leaga lea sa tupu i lou aiga. Ou te le toe taua, ou te le toe fia tepa ai. Ae sa tupu i lou aiga le tagata lea. E tu atu i luga le sao o le aiga, e le matou te le aiga mai fia, fia afe ma afe tausaga sau le saofaiga le, le saofaiga lelei. Tasi lava le usuga. Ae faalua mai e latou, lea la ua alu ai ia, a, lea ua alu ai lua, ae mai tupuaga, ia le mea la na leaga ai, a, ia, e ata ai lava, e ata ai lava le eleele, a, e ata ai lava le eleele. Mafua mai ia, tagata ia. Tou vaai i le mea na o e fai, lea ua sosofa atoa ai fanua ma eleele o tagata. Ia, na ona avatu lava faapena foi lele, ina ia matuai tatou iloa le mea na fai e lenei tamaloa. i totonu o tatou aiga, o eleele, o fanua, o suafa, aemaise ai le a? Le tamaliiaga o le atunuu. A, lea la se i tatou tilotilo pea ma, a, tatou, o le fesili lea e tulai mai, E a se tou silasila atu ia Tita Fua, Tita Fua, a, lea e tulai mai i Aleipata Itupa i lalo, po Itupa i luga, a. Lea na aafia, leai ma se mea o faia i ai. Leaga o le taimi lava lea sa i ai le, le Supa ma le, ma le HRPP, o latou ua toe lavevea uma i faufauga leaga. Ae a tepa Samoa i le mea na lavea ai le taavale, o le taavale na ave e Tita Fua, o le taavale a le Malo. O le taavale a le Malo, oga, feloai i taavale oga. Leai ma se mea Fiame na faia. A, ke vaai gaoi a le fau i totonu, totonu o Niu Sila, leai se mea Fiame na fai. Lavea le taavale, na le faamalolo. A se tou silasila i le taavale a le Malo, na matuai aafia ai lava, talofa e i si aiga lea sa aafia i le taavale. Le taavale lena a le Malo, tou vaai, maua le taavale e alu oga ai Titafua. A, maua ae, ioe, leai se mea Fiame na faia. Fiafia i ai Fiame. A, maliu le tagata sa avea le taavale aua o le taavale lena ua, ua faailoa mai ua maliu, tou vaai i ai. Si aiga e ona le taavale la e taoto mai o le taavale. A, e ala ona ou toe avatua mea ia, se i toe silasila tasi mai lava le tatou atunuu. Po o le a le ituaiga faavae lea ua alu ua olo pala ai tatou i Fiame ma Sailele. Feluai taavale oga Titafua, lavea le taavale, ave si aiga i le falemai ma maliu ai lava ia si aiga i si tama ea po o si tina lea ana taavale. Ae, ae oo mai le taimi lenei, lea lava e i totonu o le, lea lava e i totonu o le Palemene. O le a se fuafuaga mamao alualu mamao a le Palemene i lea ituaiga mea? A na faapea nei e le susu le alii lea o Titafua ia Sailele, e alu aso aso uma e pese lava Sailele ma vaega ia i le mea lea. A na faapea o le mea lea e tulai mai pei o le mea lea e tupu ia Tuau leaga e, a na faapea nei o Titafua lea e foi, a, lea i le vaea, lavea i le vaega le FAST, lea ou te tau atu e malama ae lava le taeao o le mataupu lea. Lea ua oti tagata, a lea e tuu mai totonu i o, lea ua oti tagata, a lea e tuu mai i le Palemene. E alu ai lava, a leaga e iloa lelei e Sailele, o lana tama lea la la te faifaimea i totonu a le rugby. Ma la na te iloa lelei lava, e i ai foi mea la na talanoaina ia pini ai lana tama a. E ala ona ou talanoa atu i mea ia, le eseesega ma le mataupu ia Tuau. Tou vaai la i tagata lea i le vaega le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea matua tutū atu lava tagata ia matuai fai atu. Ae a tagai ae maliu, ua maliu si tamaloa e ona le taavale lea na na soa e le alii lea o tou vaai leai ma se mea o fai i ai. Le ala foi lena e le lalaga ai laulii se se latou manatu ma ma ave le faasea, lea lava e vaai atu o lea e sau le alii lea e faipule i le itumalo a lea a lea ua maliu ai le tagata. Leai ma se mea faapena e tupu tagata ia aisea, leaga foi latou te ia afu faatasi, latou te alu luga faatasi. Ae ka fefe pe ana pea o lo o tu lava ia Titafua ma savali mai o ia o le FAST maoioi. Ou te tau atu e feololo nei taimi a le maliu lea le o Tuau le maliu le le maliu o si aiga lea e iu na o ai o i le aiga fesili i ai i le aiga mo ia lau tala le au mili a faavalevalea ia le TV tasi ma le a ma ma ua e o ai foi le aiga na maliu le tama lea a o le a se tau a le se tau fautuaga e ave ma le faipule pe a na faapea e le o liu le alii lea o pe a faapea o lea i le FAST tagata lea o a O le eseesega lena o mea. A. Tasi ia vaega ou te manatu ina ia matuai avatu ai pea le faasaoga, ina ia matuai malamalama ma silafia more information tatou a atunuu. Taavale lena a le Malo. Taavale lena a Malo, ave ai le alii lea o Titefua, aveave ai. O le mea pito sili ona leaga, ma sau atu ai le taavale, lavea ai. Maliu ai lava si, a, si tama ea, a, ua vaai ai. Le taavale fou. Taavale, a o i ai se tupe, o i ai se tupe a le tatou nuu ave ma si aiga le ona le taavale. O le taavale o le taavale a le Malo. Lea la ua tau mai nei ua maliu ai ma, o ave se seleni i le mea lea. A, Tailo ia Fiame, a, po ua ala ona leo mai si aiga i tua, ona ua uma ona toe soalaupule le lomatua i tua. Fua le leai o se tagi, fua le leai a se siopisa ma lenei mataupu. Lona uiga, ia ua pōpō foi e titi ia le lomatua o Me, oso loa Me tu mai le auala pepelo, ia ma sau e faatalofa atu a, a, ia si tamalii lea po o se tuafafine lea po o se uso lea, a, lea maua atu leaga lea se i tago e sue po a, ia o lo o faatalofa mai o le mea foi lea, mea foi lea ua faafiki solo ai Limogi i le, ia, i le ulu aku o Lio. Ia lena, faafetai tele lava, malo lava si vaega lea e mafuta mai, a, ia malo, a. Ioe, lea la e tasi lea vaega, aua o le mea tonu lava lena lea ua matuai fiki ai tagata nei, ua ala ona lavevea faapea tagata ia, ona o lea ua toe agai atu Lio i totonu. Ua vaai la i ai i le mea lea ua fai Laulii ia, ua le o toe o ai i se isi lava mea. Pau lava le mea lea e o ai, e o e faga ai i luga le mea lea a le case lea na fai mai e Kalasa. E le o o Laulii i mea lea i lalo mai aua la e iloa, lea ua alu atu Lio faatamalama e fai. Pau lava le latou molimau lea ina ia ave ia sao mai Limogi i luga, lia atoa, leai. Lea la a oo ai ina tatou oo i ooooga o mea, lea la a tatou tatalo, lea la a tatou taotao pea i le tulaga foi lele mo le amiotonu lea tatou te sailia. A, lea la ua alu nei la ua, ioe, lea la ua alu nei, lea la ua amata ona na toe agai mai totonu, leaga o le mea e tatau ona fai, toe aumai uma i totonu tagata ia sa latou faia le faalalofa i le atunuu. Toe aumai totonu leaga a tatou o i se isi vaega pito sili ona matautia o mea nei, o le matuai tauleagaina lava o le tatou atunuu. O se atunuu lotu ma se atunuu ae sau ana fuafuaga, lalafi mai tua tagata, e leai ma se alolofa. A, lea la ua tatou iloa nei, ua mafua ona fiti ma ua pei o se, a, se vea ua ia tago e togi atu i tua o le nofoi o le alii lea, ona ua, ona ua iloa ua i ai saofai lio faataumalama. Ma le isi lea vaega e tuitui atu pea. Ou te nofo ma toe mafaufau i le mea lea na fai ai le tala a le alii lea o o Samuelu ia Liofatamalamā aua ne i toe alu i luga o le Facebook, a, i luga o upega tafailagi. I lou lea talitonuga, e leai leai lava ma se feau a oe lea Samuelu e te faatonuga ai Liofatamalamā. Ua ou toe avatua le mea lea, o le mea lena e faatonu e le tagata o le komesiga, a o oe lena e te upe i le magoa, a o le suesue mai le kamiti lea o le teufilo lea na faia le mea leaga tamaitiiti lea e 7 tausaga. Alu e sue mai le mea lena. Faafefea na e tautala mai, vai a na le alu atu foi Lio ia Liofatamalamā e le iloa mai sia mea na sue mai nei i o i le falemai. O le a faafefea la na tou manao e gagā ma tuutuu i lalo, a? Mea lea ou te faailoa atu pea i le tatou atunuu, aua aua lava Samoa ne i outou faafofoga i mea ia e fai mai ia Laulii ia, a? Leaga o latou ia sa i ai i totonu o le lio o le taupulepulega leaga ma le pulega lea sa pule ai Sailele, o Logo, o Limogi ma i latou ia. Tatou te le toe fia talitonuina, tatou te le toe fia malamalama i ai, ae tatau ona tatou iloa o i latou nei, o le sifi nei o tagata o lo o latou faalafia le tele o mea. Lea ua fesili le tina o Tuau, fea o i ai ofu o si au tama? Ua tatau ona tali mai oe lea, Samuel. A, fea o i ai ofu o si au tama? Ia na, a. A toe tomanatu ai tua i le vaega lea a le supo, a. E ala ona ou fai atu foi le mea lea ia Titafua ma le lavea o le taavale lea, ae leai se mea na faia. E faapena uma lava mea na fai e Fiame ma le supo ia i le Laauli a le Malietoa. Aua lava ne i galo le mataupu lena. Le ala foi lea na latou o ai i totonu o le fono foi lele a le tatou Palemene, tu i luga Ponifasio fai mai, e i ai le Tulafono ua tatau ona e alu ese. A tatou fika atu nei mea le sosofaga lea le sosofa o le faigamalo, tatou te malamalama ai, sole fai atu faapolokiki palapalao tagata. Sau Fiame au mai le mea lea manao ai e Olo ma, ma, ma Ponifasio, ona o le i ai le sootaga atoa o le vaega lea ia Tuuau ma Sia Fekau. Lea ua mananao ai, vaai le mea lea ou te fia ata ai, lea na omai nei ia Limogi mai, ma latou tala na fai mai nei, o lea ua sui le fofoga fetalai, lea ua ave i aloau. Leitioa a tatou vaavaai i le aso foi lea, lea sa finau ai lava le tagata lea o Ponifasio, se toe faafofoga mai lava Samoa. Malie lau Afioga, e manaomia sou avanoa se i fai atu ai sau tala. O lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa, o lea na saini mai le Afioga i le Minisita i le lafo, ia faapea foi le Minisita o Faamasinoga. O le tulaga Lau lena. Afioga, o lea ua manino na tali mai ma tuuina mai lau faaiuga i le po anapo. Faatoa ou maua le faaiuga lea o le a ta le 12 anapo. Malie Sui Palemia, Se i o fai lea atu ua se tala malie le faamolemole Sui lava lau Palemia, Afioga. malie mai, O malie lea mai. ua uma ona toe tuu atu le isi lafo i le Failautusi o le Fono. O le lafo lea lau Afioga, o lo o faamanino atu ai vaega o le Tulafono o aafiaga o lau Afioga i le mataupu lenei. E lelei ona tatou agai loa i le lafo lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ona tatou fia toe maua se omai ai avanoa laia faamolemole. E fai lelei se tatou tala, leaga o le pule o le Tulafono Ia, o malie. le Palemene. O lea ua fai atu, lau Afioga i le Sui Palemia, malie o lea ua fai atu le Nofoa. E pei ona ou fai atu, e le o se faamasinoga le mea lenei o le Palemene lea. Lea ua fai atu le faaiuga. Malie lau Afioga, e manaomia sou avanoa se i fai atu ai sau tala. Le ala tonu lena ua ou toe avatua ai le kilipi lea, leaga lea ua tatou iloa ai loa i i, ua uma ona latou o e ave le Fofoga Fetalai i le HRPP. Ua vaai ai le, o le aoga ia o nai o tatou kilipi nei, tatou te toe nofo ma toe manatunatu i ai i mea ia na omai nei folafola nei, o lea ua ia tatou le HRPP, o lea ua tatou maua, o lea ua aumai o Loau, o ia lea o le Fofoga Fetalai, ia a o Tologata Tile, o ia lena o le Sui Fofoga Fetalai. A lea ua tau mai i i. Ou te faafetai foi lele o le tatou, lea tatou te teuteua mea ia, tatou te iloa ai, sole leva ki lona fafau e le loomatua ma le aualii. Lona uiga, ua uma ona o i o ia Sailele, fai le latou faasoa, le Fofoga Fetalai na, o lea la matua e finau o ia aveese. Lea la ua oo mai nei, lea sa outou faafofoga i ai, le matautia sole o le faiga, le matautia le faiga Fiame lea na fai ai nei le tatou, le tatou atunuu. Sese atu ai ma, o le mea lena o lea e leai ona uafu, o lea na fai, matuai tilotilo maka o tagata nei, ae valaau ia Rimoni, o le tatou Fofoga Fetalai lea. A o lea ua tautala mai ia, o lea ua mautinoa, lafo le matou lafo, talia le matou lafo, leaga e te faaituau, a ua maea tou vaai le matuai le taupulepule leaga. Le ala tonu lava Samoa, lea ou te faapea atu ai i le agaga foi lea, e leai leai lava ma se mea moni na tu ai Fiame ma i latou nei. Na o le sosofaina, sosofaina, sosofaina o le tatou itumalo ma o tatou atunuu, aemaise le Malo atoa, i le pulega lea na fai Sailele, e manao lona matua o Fiame ina ia toe taitai mai le atunuu. Lea la e oo mai le taimi nei, o lo o i ai pea isi tagata i tou Matagaluega la e latou te tau faaleaga pea i le faigamalo. Vai la e iloa i le sao lau tala mai tamai leoleo tautalaiti ia o la ua aumai ai i luga a latou post agai i le Matagaluega o Leoleo ma le faigamalo. Ua faigata i le taimi lenei ona ua matuai pipii lava mo le aeto, a, mo le aeto palapala foi lea sa feiloai ma le toeaina, la e oo mai le taimi lenei ua faigata. Ua matua faafaigata lava ona toe aveese leaga ua masani ai. Ua masani ai le olaga taufaaleaga. Lea la ua sau fea la o i ai, na ua taatia i lalo ia ia oe Ponifasio, Tuala. A, leai Tuala, tuli ese Fiame ma le ma le Fono Faavae. A, fea la le tou pule sa faaliali? Fea o i ai le tou pule sa faaliali? Na ua ai e manu o le vao, ua ai e manu felelei, le fia pule ma le fia tagata ma le fia iloa, ua ta, ua tafea atu. A, talofa lava, faatalofa atu ia John Wright, malo lava Mele Faanoi, aemaise foi ia Faaniniva Matafeo, Saniele, talofa lava le Atogia o Kalepo, malo le Atogie, ia mo si oe foi Sia Yu, malo, malo lava Mele Faanoi, talofa lava Faatonu Tofa. Ae se tatou va atu mo le tatou ad nei, fai ma faataitasi ia faalele ia tatou ad, faailoa atu mo mea taua ia tatou Pasefika nei. le Pasefika League, le Pasefika League. E leai lava se tasi faleoloa i totonu o Melipone e tutusa lana auaunaga ma le tatou Pasefika League. E leai lava se faleoloa e soso atu pe latalata atu ia ina ua tulai mai le Afioga Tupia Fomina John ma le faletua ia Alite ma le auaunaga o le tatou Pasefika League. Le tele o taumafataga manogi lelei ua tapenaina sauni lelei mo oe aua lau afio mai. Aisea e toe faatali ai o le la ua i totonu o tatou ai mo tatou maota ia le laufanua matagofie o le Pasefika League. E te susu mai so o se taimi e matuai maua le avanoa e te saoloto ai ae aua e matuai paū paū lava le tele o le tamaoaiga e te maua i totonu o le faleoloa o le Pasefika League. A ka oka lea ua outou silasila matagofie le tapenaina faafilitoaga e le Afioga Tupia Faumuina John ma le auaunaga o le Pasefika League ia le latou faleoloa aemaise ai Samoa ua o lo o manaomia le fesoasoani e ala i tupe alofa i Samoa e pau lenei faleoloa o lo o maua uma ai vaega o lana auaunaga. Nisi nei o tamalii o le tatou atunuu sa faapea ona faasoa mai e a sou silasila ma sau tataga'i i le tatou faleoloa lea. Oka oka, ne manaia le faleoloa a le Pacific Rim. It's very nice. Oka oka. Ia, e a, e a, e a tama lea? Ioe, matagofie tele i tapenaina e le tatou faleoloa o le Pacific Rim. E a se tinā lea? Ioe, o le manaia ia, o le matuai matagofie ia o latou oloa, aemaise tupe lafo i Samoa. Faafetai Pacific Rim. A sa e toe faatali ai, fia mai tala mai a o tatou ueva, ae le gata foi lea, lea ua i ai le tasi a le faleoloa o le Pacific Link ia i tonu o le aai ia o Dunstan Road. Faafesootai mai loa le numera 0409 634 431, 0409 634 431, 0409 634 431. Le isi numera e te faafesootai mai ai le tatou pulega o le 0419 022 771, 0419 022 771. Vili mai loa, tatou feiloai ma se i o tatou poupou fesangi ai, lafo foi tupe aemaise latou pusa i Samoa. E muma e alanga, ka faafetai oe Iesu. E ufi fatafata o le amiotonu tapena i lou finagalo ma le moni oli. Pese, pese, fia, fia, whanau mai Iesu Mesia, e ifo agelu mai luga, ia viia Iesu faaola. Pese, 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 fia, fia, whanau mai Iesu Mesia, e ifo agelu mai luga, ia viia Iesu faaola. Talofa, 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 talofa lava. Ioe, po o le a lava le tele o feau ma galuega o le aso, e maua loa le meta ua lava ma toe lea. Aua e maua ai le faamamaavega ina ua e tagofia le meta, ua so o se gasegase ua pepesi mai nei vaitau. Ae aua te pone o le meta lava na te fofoina i lalo. O le a lava se gasegase o lo o e aafia ai, aua e te pone. Na lou vili mai lava le tatou Sili ia le Afioga i le Faletua ia Fale ina Tapu, ia po le Afioga ia Falevalu a Saiga Falava i le tatou numera lena 0488 995 235, 0488 995 235. E leai leai lava se isi lava fualaau e sili atu i lo le meta. Ua na o le meta lava o le tali lea o ou manaoga. Ona tatou maua lea o se aiga fiafia ma se aiga manuia pe afai tatou te inu le meta e maua ai e tatou uma le olaga fiafia ina ua aveese faamai o lo o aafia ai lou soifua o so tatou ola i nei vaitau ua tetele mai faamai ua tetele pipisi mai natura faaneionapo a o le meta o le tali. O lau nei loa tatou telefoni na 0488 995 235, 0488 995 235. Le Afioga ma Faafesootai Saoa, le Afioga i le Tamaitai Pule ia Fale na Tapu, ia po le Afioga ia Falevalu Seiga Fulava. Pese, pese, fia, fia, whanau mai Iesu Mesia, e ifo agelu mai luga, ia viia Iesu faaola. Pese, pese, fia, fia, whanau mai Iesu. Ia lena a o le tatou faleloa lena o le Pacific League a pei ona fai atu o le tatou ulu lena o le tatou faamoemoe mo tatou container. Aua ne i galo le tatou container pei ona fai atu, o le taua ia o tatou container ia e faatau, lea e aumai, ona e le toe i ai ni mea e tau aumai toe pole, valaau sao ai i lou aiga i Samoa, ia ona faapena lea ona ifo le tou aiga e aumai lau tagatalo ma mea faapena. A, e taua le vaega lea, o le a le toe i ai foi se, a, o le a matua mai, tusa lea ua aumai sao lava i Samoa ia mea e te manao i ai, o lona uiga, o le a le toe popole i ni mea foi ia o oloa, aemaise la tulaga la e manaomia i inei i Samoa, o le a maua i inei. E moni foi lava le ulu lea i inei, a ua tau le manaia foi ona tulaga foi lele ua i ai le, le tau susu laitiiti lava pei e le i, a, faa, e toli na faamatua lea, ia ae pei ai e taumafa atu lava, ae lelei, a lelei lava le valaau sao i Samoa, o ifo lava tuu sau loa, na ona e sau lava e piki lau tautalo. A, o le ala lena o lea ou te valaau atu ai ia te outou, o Me, I mean, ia, ia, Iuni, ia e sau ai le tatou container. Lona uiga, e tatau ona oo atu faaiuga o Me, ia ua toatele nisi o outou foi lele ua, a, ua aumai outou, a, ia vaega faapena foi lele aumai a tatou, a, outou, a, faamomoli mai Samoa, a, ina ia mautinoa lelei ai, na o lou sau lava piki atu e alu, a. Faatalofa atu ia i latou i luga o upega tafailagi ma, a, aemaise foi ia Fipe, faafetai tele lava Seuala, Mei Mei, talofa, a. Si vaega lea na ou fia faasoa atu lava foi lele a o maua se avanoa, a, ona o lea e te vaai atu i luga o upega tafailagi, o le tele o au kilipi ia e avatu, ua tele foi ia ana fetagofi nisi foi ua aveese ai le sign o le Turisi Samoa Live na i ai, ae tuu ai a latou sign. A. E le afaina la ia te au lea vaega, ou te le afaina pau lava le mea. A. Ae lelei le ui auala foi lea se i faaaoga atu le mea lea aua a e tago e ave i lau, lau, lau channel, ia e le maua ai sau tupe, a, e copyright ai oe. Le ala foi lena ou te nauna foi lea e tuu atu i luga ina ia faapena. A. Ae e i ai la le tulaga foi lele o la ua tusi lau post faatasi ai ma se ata. A. Ae o le taimi e sau ai le, ua vaai atu i le isi taimi, ua fai mai e le tagata le post ma le mea lea. Tusa na na tago le tagata aveese ia lou igoa ma le a, ia i, i le post. Ae ta, aemaise la ia le uso lea ia Fetaui Deal American Samoa. Faafofoga mai lelei oe a, a Fetaui Deal American Samoa. Afai o se auala lelei na te faia, e leai se mea o i ai. Ae afai o na te lafi mai tua foi lele ae faaagiagia mai ai lou a, ia, ne i faapea nisi, o la te lafi mai tua le fake page lena, a. Matua o au le te faia atua lau post, a. Toe avatu ai ma le ata o le tagata le ua maua mai se mea po o le a lava se mea e fai, a. Ae avatu i luga o le tatou upega tafailagi, ae oso mai luga o le isi aso, po o le aso lava i le aoauli, o lau post atoa lea e sau, a o la ua sau ai le igoa o le tagata na ia aumai i luga, ia o le suafa la lea o Fetaui Deal American Samoa, a. O le uiga o lau tala foi lele, leai aua te faia faapena foi mea i luga leaga e, a, a faapea o na te faia i se auala lelei, o le a le afaina lea. Ae a faapea na te faia, e faitau lea tagata ia, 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 ia mea ia na avatu, a, la e malamalama lelei o upu ia, e tusa lelei ia ma upu ia ua e aumaia i upu ai e tasi. Pau le eseesega, o le, o le tuu ai o lou suafa i luga, a. Ae lelei lava le tago e tuu ai pea le suafa turisi i luga, e iloa ai tagata, ou te le lafi i tua se fake pages, a. Leaga pei la o le, o le, o le, o le, o le, o le, o le pages la lea o le Fetaui, a, Fetaui Deal American Samoa, a. Ou te manatu foi lele ina ia faamalamalama atili aua ne i, ne i, ne i avea foi lele ma tulaga la, la pei e faapea ai tagata, soli, vaai la lele aumai e, e turisi i, a o lea foi ua oso mai lana, leai e leai sau fake pages faapena. Afai o faafofoga mai e lelei oe le uso lea Fetaui Deal American Samoa, ia faalelei lava lou a le fai, a na e lelei la lau, ae aua la te taumafai foi lele e faaleaga ai la au, aua so o se mea leaga e te faia mai luga, tasi lava le tala tagata, o ai? Ia o Fonoti lea ua aumai i luga le mea lea. A, le ala lena o lea ou te fai atu ai, a e tago e aumai luga ni au post, na e tago lea e ta ai ma le, a, tuu ai pea ma le turisi i lalo, ae tuu ai lou igoa i luga. A, leaga a fai mai luga ae tapuni, le isi la taimi, ua sau ai loa mea mataga foi lele, a o ai na faia? E tasi lava le mate tagata, o le turisi lea e ona le mea lea. A, pei ona fai atu na faamanino e faapena, leaga masalo o lea e te maimoa mai le, a, Ia, ma le isi la vaega pei ona fai atu, o kilipi ia e avatu, a, faigata ia taimi suesue mai ai mea, a, a lea la tou omai outou tou te selesele foi lele pei, a, leai e tuu ai pea le ta i ka igoa le mea na maua mai ai ma le mea na faatatau atu i ai le post, a, a le tou fetagofi lea ma toe tuu ai outou sign ma outou faapena e pupuni ai le igoa. Ia e moni lava, ae le lelei tele foi lele ona o le, e leai se eseesega ma le mea foi lele e moemoe lava ala mai loa ai loa le aisakulisi, a, ae le i alu e toto le taamu e alu e faatau e le ta alu e faatau le aisakulisi, a, leai na o se tuualalo, a, ae e pei o le vaega lena, ae pei o le vaega taua lea ou te fia talanoa ai, o le tagata lea suafa lea ia Fetaui, a, Fetaui Tiola American Samoa, ia, a faapea na te faia i le auala lelei, ia, o le mea lena o lea e te popole ai, o le tulaga foi lele mo le tauleagaina, aua leaga e alu i luma, e sau aso e alu aso, e i ai le taimi e te ita ai i se isi o lou aiga, a, ma isi taimi e te le fiafia i sau uo, a, ia ona e sau loa lea ma tuuai lalau atu le a ma le a ma le a ma le a, a, ia o ai, o ai lea la tuuai ai? Na toe ofo uma lea o tagata tilotilo e tutusa lelei lava le komeni lea ma le komeni lea a Fonoti lea i i. O le a la le mea o le a fai e tagata? Faliu uma loa tagata ia te au. Lea ua fai atu ai e pe sili ai foi le tuu. A faapea e te le tuua i lalo sau, ia sau ata i, po o sau, lou sign i lalo o le mea lena e te aumai ai le post, ia aua le faia. E lelei lava le tatou malupuipuia pea, leaga o au ou te le fia lafi mai tua o mea ia, a ou iloa lava le tagata, ia, ma se tagata foi lele le manuia, ou te fai sao i ai. O le isi vaega lea na ou fia faamatala ua galo ia te au, a, na ou agai atu i le Sunrise lea ia matou i Kruger. Na ou agai atu ai anafi fai faatau ma foi malologa foi lea o le. Ou vaai ai loa i ina se tama sinasina le ulu ma lona ao ma si ona faletua. Na o matou lava la sa i totonu o le faleoloa lea. Lea ua ou iloa le ekalesia i ai i totonu o le lotu faaolaina. Te musa tau atu le, o le tagata e matua fia tagata o le tagata. E matua fia, lea la na o matou ai e toafa, savali mai lava pasi o la tatalo atu malo. Leai ma se tala. Taamilo atu ai i o, sau ai i i, fai atu ua fai faatau. A la te vaai atu lava foi i si ona faletua, la e ataata lava si ona faletua. A o le tagata lea, matua le, a, tasi lava lou iloa, ai foi se HRPP, a, ia ua avea la ma tulaga foi lele ua pesepese, kama la, ia o lau tala la sa fai i totonu o le, a, ia o le maota foi o le susuga ia Pauli, a, ioe, i le Sunrise. So le tafia ai a se pole masima, a, manaia lava taimi nei o le ai, ua tele lava te i ua oso ai au tala faapena foi, a, fia ai se pole masima, a. Talu ai la lou le fiafia i le toeaina lea, a, e le, e le tagata matua tele, a, mo le tagata foi tai pei o le level lea tai ai. E ala ona talanoa atu foi lele, a, mo le tagata matua ae mo matua leai se, ae tau mai ia te ia, ae alu o loa, ae maua atu loa se tasi foi o, ia alu atu o le tagata na ma feiloai, muso le faafetai ua ta feiloai ma, fai atu loa, pei e se HRPP tagata la e uma le fai mai, leai, o tama tatou, o le FAST, ia, o ia foi, ma te lotu faatasi. Ia o fai atu loa sole, matua matautia sole, matua kaka sole pe, a, pe fia kamaleaga, a, ke alofa leaga te ua sau i le ai ala ngā i'a lea na avatu ai ae te ua ua ai se mea malosi. Ia a tala mai ke lo'o uiga latou ina a e faapena ona uiga e le ka foi ia mo le tagata o le va fealoai o le o le mea taua foi lele. Aua e moi lava tagata o le HRPP nei matou te feiloai se pei lava matou se a se auso a e gata i luga o mea nei ma tulaga foi lele aua la ua vaai atu la ua tau malamalama i le mea la e tupu. Pei foi ona matou feiloai ma le tina ia Gase, o Gase, o le tuafafine moni lava lea o Sailele. Lea e mafuta nei ma si ona alo. Matou feiloai, ma feiloai, sogi mai ma ou sogi atu i ai, ia e si tina a, ia o lana tala, ia, ou te le aiaina lava e au ia ni, a, ni mea i luga o le faigamalo ia, a. O Gase, E sili atu le mafanafana o le ma mafutaga i aso ia ma Gase, o le tuafafine lea o se toeaina nei, o tuai mafanafana, a, a ua avea nei mea ma mea ua u ai le tua o le isi, o au la lea e ui lou tua, a o se tina e aai mai loa ia te au, ma se o oe matuai e ula tele, a, ia ae alofa atu foi ia te oe Gase ma lena itu o le aiga. Ia, o te manatu o le tatou polokalame lena nei vaega o le taeao. Faatalofa atu ai ia te outou uma i luga o le tatou upega tafailagi. A Elena Patu, talofa lava Penitito, ia malo lava Penitito i lenei vaega ia o le taeao. Ia faatalofa atu foi ia Teine o le Papa. Teine o le Papa se i gasolo mai. A malo lava Teine o le Papa, momoli atu alofaaga i lenei vaega o le tatou polokalame ia outou uma lava. Ia faatalofa atu foi ia le tofa ia Manuleua, si ou tama o lo o mafuta mai totonu o Amerika. A se taimi ia faaolatia mai tatou eva i nei, ia manuia lava i matou le fanau. Mo le alofaga mo oe Manuleua Sauea, ia ma le fanau. A faapena foi ona faatalofa atu ia le Vaupolo, le Vaula malo Taivale, ia malo lava le onosai, malo foi le faatoatoa. Te iloa o le a manuia le po ananei, ia o le a faapena ona tatou feiloai ai ma susuga ia Tuiloma Tanu Marvin, ia Sif i lenei vaega o le tatou taaloga lanei. Ia faatalofa atu foi ia ia te oe lea le tufine ia ia Fipe, ia se auala faatalofa Mei Mei, John Ryan, Mele Faanoi, faatalofa atu ia te outou uma tele te tase, ia faatalofa atu lena lona uiga o le tatou toe feiloai foi i lena vaiaso fou. Faamanuia le Atua i tapenaga o lenei weekend. O lou sawasawa e vave ai ona e tatou aafia, a o lou alu lemu e ta te saogalemu ai. Faatalofa atu ai i uo uma tinā uma lava, Lite Teevale, Satelite Ioapo, talofa atu i tinā ia Eseta Afoa Teevale, ia mo lou aso soifua le aso a taeao, na avatu faapitoa ai ni alofaaga mo oe tinā taeao. Nei taimi, tofa, soifua, Samoa, le atunuu pele. Soifua. Tafia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au auna Tele tala a tagata faaleaga Matusitusi lima Iesu i lou nei tagata Iesu lau o tafia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au auna Tele tala a tagata faaleaga Matusitusi lima Iesu i lou nei tagata Iesu le talipupuni o umana o O oe o le lavea i na i lange o ola Tapena pena i Samo mo le lumanai Tagata ola pele ai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga E ai se taumuimui faitala o na tagata Talofa i le galue a le Atua Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua E faapea lava ita o le faaleagaga. tau muimui faitala ona taha. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. Yesu le tali pupuni o umana o O oe o le lavea i i langi o ola. Tapena pena i Samoa o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona whatau, sau pololaka pi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona whatau, sau pololaka pi. Te lua taala i Satani.